Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown! Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown! Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa sheto di mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conveniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. Tur manguita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas culi cu nunca. Documentonan ta yega na tempo den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai cue Fast Delivery di nos ta aya pi porta. Pa nos pasa, esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta bin. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru, Kòrsou ku propio avion ku vuelonan lokal tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Bo data kaba trobe? Ai no, p'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi, Digicel, hunto mas mihó, mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin, data sin fin, shete dia ta sende, sus koito pelicula. P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi, Digicel, hunto mas mihó, mi ta Digicel. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinko bia. Si bala FA sali, bo a gana e premi katochi. I bo ta den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Lotto, cambiando bida. Bo ta buscando algo pa bo amor of ser kerí? Post Aruba tin e solucion pa bo. Nos lo ta haciendo entrega di regalonan di San Valentino pa diferente negoshi, manera Flortique, Choco Glam, Ger Gift Store, Decor Flower Gift Shop, Roots Cake y mas. Tuma contacto cu nan awe mes pa haci bo pedido y Post Aruba lo haci entrega. Y si bo mes tin un negoshi cu ta bende regalo di San Valentino y ta desea pa nos yuda bo cu entrega, tuma contacto cu nos awe mes via di sales at postaruba dot com. Uf, calor ki den amo. Baña den, baña den. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos. nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Pasa busca bo Daizuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daizuki. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo.com slash lastminute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di dimas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo tin cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo. Tempo ke úniko preokupashon tabata kana bai chino. Ku buka di dies, awo ki mi tin hybrid, no tin ku worry mes, data tin di mes. Kreando konekshon ainda, tilili, tilili tilili, tilili. Seitaria bo ta parti di mi bida, bo teknologia ta komunika mi ku mundu tur dia, tilili tilili. Kreando konekshon. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conviniente y cu e sabor, mmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aroak Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, Sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, Sandwich di bo gusto, compaña. Ta cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas cuni cu nunca. Documentonan ta yega na tempu den bo man. E nos ta hiba den. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dòt com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Aha, nos ta ey of nos un ta ey? Cheka pa mi un rato. Bo mes sa, nos ta un fayo tecnico chikito pero nos coleganan ta vap vap ariba tur cos. Pa asina nos por drenta mesora. No tin ki pasenshi shonan. Aha, e awor si, awor si! Nos ta ey hombo. Paskel, e hende ta scucha bo no. Nan ta pendiente pa bo, con bo laga. Di bo, di bo. Abi mi bo smile hopi pasobra ayer a mas un cos, ainda mi casa un wak. Mi kisa con mi smile na casa we. Pasobra si el a wak e, el a zundra mi masha rato. Sa pasa. E sa pasa. Bo mesa ora bo ta tira un hap golos, cos tampoco pasa. Pero ta bon ke wak ainda. Si el a zundra mi, bisa mi, Treki, bai fekse koy! Dushi pasenshi. Ora bo yega, ora mi yega casa, mas koko bo wak nada. Pero Aruba laga nos ranka sali pasobra kushina di tuku awe ta warda bo bai mesora. Shownan, mi mester pasa esakinan pasobra ta importante. Kushina di tuku ta warda bo, anto Kushina di tuku ta warda bo y nos a chicken cut small tin awe. Chicken cut small, galiña stoba, carni stoba, rib stoba, tur cosnan stoba asonan. Bay bo ke dal un stoba, bo bo kies e stoba cu bo ke awe. Ribs, carni, galiña, chicken cut small, pechi galiña la plancha, yega aya na Kushina di tuku na Bubali, 568 8566, 568. 8566 e number di telefon. Y Comfort Max tambe ta ey. Apart cu nan ta manda busca piesanan pa bo frigider, bo stoof, bo bo washer etc. Nan ta ofreciendo un sistema di steriliza e ambiente unda bo ta traha of studia of entretene of drumi na cas. Sigura cu bo ta hala rosea di aire limpi y sin bacteria. Yama nan awe of WhatsApp nan 593 9400 of 592 7738 y nan ta cla pa atende cu bo. Tambe mi kier a bisa bo mesora cu cas di mi chepa tin luga pa e profesional cuida e persona adulto, adulto mayor. Sí, bo por keda pa dia, bo ke nan ta entretene bo, pasa rato agradabel na kas di mi chepa, òf tambe fakansi. Ganger tambe ta posibel. E kuido tambe bintikuater shete, bo ta keda drumi nan, bo ta baña einan, nan ta kuida bo, profeshonal. E kumindanan, bo mes sa, e kumindanan Ta cuminda bon, balansa, crioyo, ha? Den un dushi ambiente bo ta biba na cas di mi chepa. Yama nan awe 731 3366. 731 3366 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan. Nan ta cuida e grandinan 60 plus cu ta full bon of mester compania, cuido di enfermeria pa situacionnan fisico limita of mental. E The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí awor aki, awe djaweps, sopi di dia, higra riba grill ta bira e main dish of pork chop den chimichurri sauce y e menu di cumin di lama y m'a bisa bo, m'a bisa bo bay bisa nan bende bo un arroz de mariscos. Arroz de mariscos, hermano, bo purbe awe. Mañan bo ta bai come atrobe. E koe ta master e ta brother. Esei ta na The Grand Fish Seafood Restaurant dos ochenta djesinku djesinku yama nan awo bisa nan prepare pa bo bo ta pasa buske bisa nan da bo tiki pika tambe di papaya ok y tambe e lamunchi anto bo ta bolte piki papaya riba dje bo ta pone bo lamunchi draai bo lamunchi riba dje prese anto bo ta bolte aros aki anto bo ta bo ta come ku kuchara skucha bon. Ku kuchara, no ku fòrki, kuchara. Pasobra bo manda e shòbel ei, bo ta manda den bo boka bon kargá. Ya bo sa. E tambe Subway t'ei, si, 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 Subway t'ei. Bo tabata sa ku Subway tin drive-thru? Awèl, drive-thru ta situá na Subway Paradera i Subway Santa Cruz. Pasa chèk di bo out awe mes. Sí, bo ke kumpra un Subway pero bo no ke baha for di outo, un ta problema. Bo por bin ku bo rols den kabei, den bo yapon, bo ta den bo outo, bo ta bo ta baha bo glas, nan ta prepara bo sandwich, bo wrap i bo salada pa bo na Subway ku ta warda bo awor aki tur kaminda rond di nos isla. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Bingo Aruba ta karga ku plaka. I nan kier pa abo gana e plaka hungando bingo, pasando rato agradabel tur djadomingo di cuatro di tardi ora cu of Escudero, el hombre sin pelo, te canta la bola. Esey e ta. Ha? Premionan grandi. Ey, nan ta na bo chens pa gana. Premionan caminda cu den 51 yamada bo por dal 20 mil eldo. E hende aki tin mas cu 30 mil florin na premio tur djadomingo. Anto kico mas bo kier? Esey ta cu Bingo Aruba cu Djatu Bingo. Hopi premio, ha? Wak bo wak pa bo cumpra bo cona dies celda, bo tin dies chan, dies wega tin. Y den e proceso bo tin extra cona cu bo ta gana tambe durante wega. Asina ta. Sha Wilson Moore, Tyra e e e cover, cover pa stuurwiel, cover pa asiento di bo auto, tent pa bo auto, tent pa bo glas di oficina. Ey, ta ki bo mester ta. Si, anto hasta si bo no ke tent preto, bo ke pone frosted na bo glas di oficina, tambe nos por yuda bo kunele. 737 3939 737 3939 ta e number di telefon y nos ta warda ariba bo pa nos duna bo e servicio. Red Fish ta keda ariba Sasaki. Orange Plaza, einan e ta situá. Manera bo yega einan, promé restaurant einan na entrada di Orange Plaza. Bo ta yega einan, servisio ta tremendo, e personal atento i bo ta saboriá e kantidat di piská ku bo kier. Sí, pasobra tin biaha bo tin un hamber ku ta di otro mundu, un un hamber di dragon. Anto e ora bo ta yega einan abo, bo famia, bo koleganan, bo sa. Ke kantidat di hende ku bo ke? Bo ta bisa nan tene ki nos ta sinku hende i nos tur tin hamber. Duna mi e kantidat di piská ku bo ta kere nos mester kome pa nos por keda satisfecho. Anto e ora nan ta pone bo e kantidat di piská ku bo kier. Si ta un liber, dos liber, tres liber, kuater liber di piská hasá, nan ta pone riba bo mesa. Esei ta redfish. Ah, kabaron tambe nan tin pa bo. Sòpi, kalkó krioyo, yega na redfish, nan ta warda bo. Aroneis Food Express. Kuminda pa ménos ku dies florin. Sabroso. Ora bo yega einan, den Lifeng, bo ta bai p'ariba bou na Aroneis, bo ta haya ful e kuminda einan. Wak, ma ne mi ta mustra bo, asina bo ta hay'é. Anto bo ta kis, anto nan ta sak'é pa bo, pon'é den bo tayó. Bo ta haya berdura. Bo ta haya e galiña hasá, galiña den sous, pork chop, aros hasá, bo ta haya batata fresco hasá, berdura, ey, bami, tur kos. Yega aya na Aroneis pa ménos ku dies florin, Bo ta saka bo dilanti, nan ta saka e kuminda pa bo. Yega, nan ta warda bo. Tambe shownan, e Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo ke saboria un bon fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, mixed fried rice, chicken fried rice, Abo ta skohé. Bo ta bisa nan, nan ta prepar'é pa bo den kushina i tres'é pa bo. Si bo kere pa hiba, bo ta hib'é. Si bo ke sinta kome den, bo ta kome den. I bo ta pidi un dje kumindanan sabroso ku nan tin. I mi konseho ta, pidié ku batata. E ora bo ta pidi bo bol di fried rice ku nan ta prepará pa bo, kla bo ta. Saboriá bo kuminda sabroso di Kowloon ku t'ei tur dia. 582 49 50 t'e number di telefon, te nuebor nan t'ei pa bo. Wendy's ta kòrda bo ku nan tin restaurant Ku drive-thru i nan restaurant pa bo kome den. Pasa bishita un di e Wendy's nan pa e salada, e baked potato, no solamente baked potato, pero tambe galiña hasá, e tur esaki nos tin pa bo, e sandwich tan sabroso, e salada, yega, nos ta warda riba bo. Aruba tambe, mi kier a bisa bo ku bo mes sa, durante e dia asina aki, Manera un bon rubiano bo tin cu dal bo balashi tapa cora. Balashi tapa cora. E cervez ey awor tin un smaak cu a pone tur hende cu ta bebe balashi bebe mas balashi. Y esnan cu no tabata bebe balashi a cuminsa bebe balashi. Imagina bo. Esey ta balashi tapa cora. E ta masha bura. Awor ki nan ta tin biaha nan ta bisa bo di balashi mas. Nan bisa bo nan un tapa kòrá. Ya bo sa kaba kiko nan ke. E balashi. Anto wou bo tin di bo tambe na kas unda ku ta bon friu pa bo sabori'é. E Café Marilí ta keda na Ponton. Si, nan ta warda bo. Café Marilí ta keda na Ponton 583 1889 pa bo kumindanan krioyo, bo lenga di baka, bo kani stobá, etsetera, etsetera. Tambe e Marina Pirata ta warda bo, si, pasa na Marina Pirata pa dender awe, awe ta dender, mañan djabierna tin lunch tambe, pero awe bo bin saboria bo dender na Marina Pirata, 585 71 50 ta e number di telefon. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Si, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto awe loto di dia ta 65 mil florin, 65 mil eldo. E, bo sa cu e mini mega plus, e mini mega na gané, pero e plus no a gané. Ke mende premio pa mañan ta 400 mil florin. 400 mil eldo. E ta keda grandi, shownan. E ta keda grandi, grandi. Awel, wak bo klienta na awa. Loto 5, 210 mil florin pa djasabra awo. I no lubida riba hunga bo Multi X ariba Lucky Tree i Katochi. Esei ta ku loteria su numbernan. Marichi Printing tambe ta warda bo, pasobra nan ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Bo shirtnan, nan ta print bo shirtnan pa bo. Nan ta print metallic, glitter, I tambe ink normal, etcetera, etcetera. Esey ta na Marichi Printing. I nos ta borda tambe. Nos tin tur size, tur color, pechi, etcetera, etcetera. Asina ta, no lubida. Nan ta warda ariba bo. Aruba, nos ta bay continua. E, bo ta pasa algo? Ainda no? Ok. I, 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 i si nos pone un patras, un dilanti, pe nomber sali. Ta bon? Bai? No? Awel, shownan. Aki rato, tene ki, ey, tin hende ku kier pa nos biba largu. Anto bo sa kiko ta bon? Skucha konseho di nos grandinan, di nos bieunan. E ta importante. E, ta bisa bo. Ha? Nan a pasa den kaba. Nan sa. Kiko nos a bisa ayera? Ku e señora Mai a bisa, Mai ku ta suchi frente di su yu, a bisa ku bo tin. Comanche Straat San Nicolas. Comanche Straat 20. Bai buska konseho serka señora. El a bisa ku el a e tabata kome webo kuru. Awel, ayer nos a bisa ku kome webo kuru pero webo rubiano. Pasobra e señora kier kome webo ku e te mes tabata kosechá di su galiñanan den kurá. Ok, awendia bo ta haña webo i eis, pero anos no ta kere den webo i eis. Nos ta kere den webo krioyo. Awel, awe a yega di pòk pòk dos. Na e empake tur kos ta nechi traha, anto nos amigunan kòk a kòrda riba nos, nan a manda e webunan pa nos i e kòfi tambe. Ke men ora bo ta den supermerkado tira bista ariba e kahi webu aki ku yama Pòk pòk. Pòk pòk. Ok, i e kòfi ku nos a bisa bo ku ta kompa Nancy. No lubida. Esei ta sosteniendo produktonan lokal. Nos rubiano. Nos. Galiña rubiano ta come bon, ta pesey webo ta costa un tiki mas. Aki nan nan ta come di berdad. Galiña gordo ta prepa e pa e galiña mester ta gordo pa e galiña por produci webo grandi, webo bruin, bo sa, webo Ta tamaño webo bruin nan ta no? E miho webonan. Si, bo ta dal un e ta yena ful e panchi. Ya Ke bo sa. men, bo sa. I bo ta sostene Pero e Pascual, economia local. Pascual bo pone un webo di yege, bo tin ku pone un dozijn di webo Pascual, pasobra su bida ta come webo. Si, pasobra ku den bo tur kos ta pone, e ta buska excuse, e come pan ku jam, e mester tin webo den dje. E come pan ku muisje, mester pone webo den dje. Tin bia mi ta comprende mas. E homber ta stima webo, pero ya bo sa. Pero laga nos ranka sali pasobra ayera, ey, nos tin poko kos awe pa atende no, pasobra bo sa ku, bo sa ku tin un chubatu. Cobarde a manda pidi un rectificacion. Manda un rato, ey, boso keda pendiente pasobra awe nos ta bin pe, anto duro bo ta bay haye. Esun cu ta yora. Esun cu, Un ey, homber. Ey, bo tin cu prepara e potret di dje cu e guy pa mi, pasobra e guy parse cu ta tin su man hinca den su carson bani patras. Un homber. Wak un rato pa mi. Despues bo ta bay abogado bay yora. Bay yora. Awel, anto bo ta bay si ki abogado cu ta cobra pa WhatsApp. E ta WhatsApp, e ta cobra pueblo placa. E abogado cu haña beresping di corte, ha? El a haña castigo di corte pasobra e ta sirbi como abogado. Awel, ora bo bin cerca nos, bo tin cu corda semper bisa nos cua di nos abogadonan bo ke. Pasobra nos tin tres. Nos tin tres. Bo bo kis. Kis. Cu cua bo ke bay guera. Cu cua bo ke bringa. Cua. Cua e guy ey bo bringa. Pasobra bo bringa mucho pasobra Michael Williams y cua mi holandes ta loke? De Ruyter. Jan de Ruyter a pone para stret. Te cu esun mester a acepta, que e bieu mester a tuma su culpa. Pensioen. Pasobra bo traha abogado mas, pasobra la haña su beresping, la haña su kore riba papel. Hues a bisa, Tende, bo no ta sirbi komo abogado, bo a faya, bo a faya. Awor ku nos tambe bo tin faya, men bai kua abogado ku unda ku bo ke. Meet you in court. I nan nos a topa. No bin hunga hòmber, tira kol, lastra hende. Ora bo ta kore bai yora, abogado, no bin hunga, herman, ora bo ta hunga homber, bo tin ku keda homber. Keda homber, pero bo tin un swing, bo mesa, manera salserin con mucho swing. Correcto. Ora bo ta kana, bo tin un swing, hermano. Moncho, bo tin un swing ku hende ta duda si bo ta o bo no ta. Anto e ora por ta bo a gusta, paso ora e portret ta sali, e homber ta mane, e tin un man trae bo lomi, mi sa precies na unda e man, pasobra mi ta wak e parti dilanti, pero mi sa unda e man ta. Pero pa bo tin un bista monche, ke men graba bai i hasi bo kos, dal bai kaminda bo ke bai, pasobra awe ta dies. Laga nos Deadline ta dies? Diesun, mañan. Diesun, awel. Bo sabi djawe kaba ku no ta hasi nada, ke men kuminsa bai, bai, bai korte, bai unda ku bo ke, paso Elvis weer ta traha ku bo. Tur tempu. Tur tempu. Ba habri El a television. abusa, maltrata su señora. Nos me kubria den kasino, tur kaminda. Ba want'é ku bo. Dus. No bin hunga ròl. No bin hunga ròl awor manera bon konosé. Nos a publiká asta víktimanan na Kòrsou. Ku ta hopi aña pero ke men despues di a echa baña na Kòrsou. Ba Era tum'é na mata trabou. hende na Kòrsou, abusá di su. Yunan di kriansa na Kòrsou, abo tum'é na trabou na Aruba. Ki bo tantu? Ki bo tantu? Bo komprendé? A no bin drei awoki. A nos a bisa, amo a bisa mi konosé Elvis Weert. Mi ta bai hunga Hudas awor nin a nòmber di Cristo. Mi konosé. Ku dia mas siña el a bin? Sí. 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 Pero entra ku mi. I na momento ku ta tin echament di baina, m'a demostrá kon profeshonal nos ta. Pasobra nos ta kubrié tambe. Mi por a keda ketu i bisa, no, ta mi amiga ta, no publiká. No, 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 no. No so a publiká i asta den bo karta di retiro bo ta skibi p'e, bo karta di suspenshon, ku ta debí ku bo a lesa riba bintikuater ora anto bo a tuma akshon. Pa bo por a lesa riba bintikuater ora, nos mester a demostrá nos profeshonalismo. Pasobra tin bia e ta fastioso den trabou aki. Pasobra nos ku ta publiká tur kos. Abo no. Bo ta publiká loke gobièrnu ku Mondik bisa bo publiká. Nos no. Nos ta publiká tur kos. Asta tin ora. Ta toka famia, ta toka amigonan, ta toka hende ku nos konosé i tin ora hende ta rabia ku nos. Pero nos por, pasobra hende ta komprendé nos trabou ta. Ku nan ta tene Speed Andrade ménos a publiká mesora. Nan ta tene mi ruman a publiká mesora. No tin wega kinan. Ta p'esei nos a publik'é abo por a move muchu lat, muchu lat, pasobra tur tempu bo a kria Elvis Webb bo por a sigui abusá di hende, muchu lat, anto bo ta yora serka un abogado ku a haña straf di korte, pasobra no ta sirbi. Abogadonan ku ta sirbi no ta haña beresping, no ta haña kastigo di e Raad van Appel. Ta abogadonan in bou investigashon pa echamenti baina ta haña e tipo di beresping i kartanan di hues pa bisa nan para stret, hermano. Keme anos si tin abogadonan íntegro, abogadonan drechi, abogadonan ku no a wòrdu persiguí pa Raad van Appel. Anto nos tin tres. Keme abo skohe ku kua bo ke bai guera si bo tin plaka pa paga. Pa bo bai guera ku nos. Pero promé ku bo bai buska abogado pa bai guera ku nos, kòrda paga e trahadornan, pasobra nan ta yamando nos ainda. Nan no a kobra. No a kobra, ta kobra tiki tiki. Pero shownan, tin mas kos ku ta pasando, tin mas kos ku ta pasando. Kaminda ku den parlamento tambe aparentemente Prome Minister no ta masha kontento ku bèrdat. Anto e ora ei, naturalmente, ora bo no ta kontento ku bèrdat, Bo ta asta manda karta i den tur e kartanan asta leu leu bintikuater ora tambe ta sali den pasobra e ke bai hustifiká su mal maneho den nan mi wak aki pasobra mi tin e kartanan aki nan nan mi wak na un rato pasobra ta diferente tema primer minister ta kuestionando Hesus laga mi kuminsá ku esun mas kayente. Nos tin Aquanet Gunn, parlamentario, miembro di fraccion di partido mas den Parlamento di Aruba, presente den studio hunto cu nos awor aki, sinta den e stoel di Economic Center. Esaki ta e stoel caminda cu hendenan ta bin sinta pa duna Aruba splicacion riba kico ta pasando. Señora, tin algun tema cu nos cu atende cu bo awe pasobra un dje temanan cu nos ta pendiente p'e y e pueblo, pueblo scucha bon, Tin kosnan pasando na web, kaya ta papia ku ta bringando tur manera pa prijs di awa i koriente no subi. Awel, mihó nan sigui bringa. Mihó nan sigui bringa, pero parlamento ke klaridat ariba asuntu di LNG i tambe hedging. Pasobra e hendenan aki, nan ta bon pa yena nan sako, nan ta hedge kahi pueblo, pero no ta hedge na web pa wanta e prijs di awa i koriente abou. Anto dor ku nan a drumi riba e hedging einan, i nan a pensa solamente di e bufete, e bufete a hedge kahi pueblo, bufete di Evelyn su tata, huntu ku Anthony Ruiz, Hendrik i Anthony, nan a hedge bo bo kaha di pueblo, te proksimo te ora ku e gobièrnu bai kas, anto nan a lubida di hedge nan web. Awèl, tin un parlamentario ku sigur ke un klaridat riba e asuntu aki. Aquanet Gond, miembro di parlamento, ku ta representá e partido mas. Señora, felis merdia. Konta nos un rato, bo ta preokupá, bo ta pidiendo klaridat. Awor, tin klaridat òf nò? Kiko bo a manda? Primeramente un. Dikon, teniendo na kuenta ku esaki por tin konsekuensia pa pais Aruba, e falta di seriedat, e falta di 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 kumpli ku bo deber primordial pasobra e e firmamentu simbóliko a tuma lugá dia nuebe di novèmber, pero mientras tanto boso tabata sa ku e hedging lo a kaduká riba 31 di desèmber, dikon boso no a mak wèrk van? Pa nan e ta algo chikito, pa mi esaki ta un blunder grandi. Pero den esaki niun muska no ta bula, señor Glenber Croes a confirma durante reunion publico cu dia dies, awe por cierto, dia dies di februari lo mi haya contesta riba tur mi preguntanan y mi ta spera cu señor Glenber Croes por cumpli cu su promesa cu el a haci durante reunion publico, paso si esaki no ta e caso, Mi lo mandele e promé rapèl. Marco! Nos ta bezig ta wak nan señora. Anos a skuchao bon bon. Mi ta wak riba Facebook pero nos oyentenan ta bisa nos ku nan no ta skuchao. Dus mi sa si juffrouw ta bezig ta check kiko ta pasando. No, no, no skuché. Niun oyente a skucha. No bisa mi no ta skucha pasobra si no nan ta manda mi ku nan no ta skucha. No Marco ta? Wak un rato aki pasobra no tin No tin son. Señora Aquanet no ta Ora sabi. ku nan kusa papia no tin son. No. No, niun hende no ta skucha. Anos ta skuch'é pero. Awor si a parse. Awor pero nan ta skucha nos. Mi sa e microfoon por ta of algo pero. E microfoon di Aquanet bo tin ku check ruman. E ta modulá. Pero ori. Déjame check un rato. Señora, papia un rato. Dame un sound check un rato pa mi. Un felis merdia. Ok. Bo ta mira duru ora? Ok. Señora por ripití loke señora ke bisa. Pasobra tin hende bisa skuch'é, tin hende bisa skuch'é, pero ban zòrg pa tur hende skuch'é pa e mensahe yega na pueblo. Ok. Ripití pa mi pasobra baha mi bon. Splika nos kiko ta presis ta pasando pasobra bo ke klaridat ariba loke ta pasando ku e asuntu di LNG, hedging, pasobra mi ta sinti ku tin un dump truck ku mi da di pueblo ku preis di awa i koriente. Nan ta ketu, pero tin un kos ta kushiná. Sí, Speed. Mane ku mi ta bai ripití paso klaramente nos ta aki pa informá pueblo i pa splika e pueblo ki tur nos ta bin ta hasiendo den Parlamento. Mi a dirigí dia dies di yanüari mi dirigí binti pregunta pa e mandatario señor Glenber Croes relashoná ku e hedging paso mi por a komprondé dia ku nan a hasi bishita na Web Aruba NV. Un di mi koleganan parlamentario a duna un deklarashon kaminda el a bisa ku Web Aruba NV no a hedge. A base di esei mi a dirigí e pregunta na Su Ekselensia kaminda ku un dje preguntanan ku mi a hasié ku si mientrastanto Web a perkurá pa hedge pa e próksimo dos añanan pasobra as we speaking awor aki e preis di krudo riba merkado internashonal ta entre ochenta 85 dòler. Ke men, hamas i nunka nos lo bai haya un hedging ku tabata ku a kaduká riba 31 di desèmber 2021 ku tabata na 38 dòler pa barí. Anto esaki ta sumamente importante. Durante reunion di siman pasá dia tres mi a rekordá Su Ekselensia ku mi ta en espera di e preguntanan, anto el a konfirmá ku Por sierto, awe mi lo haña kontestashon riba su preguntanan, kual mi ta spera ku esei ta bai ta e kaso, pasobra esaki ta un karakter di urgensia i mi tin un sentimentu ku nan ta mir'el komo algo hopi liviano, nan ta mir'el algo light, pasobra esaki tin un konsekuensia pa henter un pais kaminda ku e direktiva òf e direktorado di web mester a perkurá pa hedge a sabiendas ku e tabata sa ku e hedging lo a kaduká dia 30 di december 2021. Pero nan ta mir'é como algo chikito pasobra mi ta puntra mi mes si tawata un otro persona tawata na e na mando of na batuta si e mesun maneho lo a wordo hibá pasobra esaki ta algo grandisimo. E efecto cu e koki ta bay tin riba e pueblo, efecto cu e koki ta bay tin riba e pueblo pa motibu di no hedge, Ta bai devastador. Segun mi ta bai ta halto. Claro, e nos a sinku a hatch mes Patrick cu Speed por a compronde cu e prome luna Web Aruba NV a suprimi e diferencia cual ta papia di un suma di sinku miyon. Dus e ta algo e ta algo e ta algo e ta algo hopi serio pasobra si nos wak tambe cu ya caba ayera e prijsnan a aumenta. Ke men kiko esaki ta kondusí ku Seguramente, sin duda algun, sea ku nan a hedge a base di e kontestashon ku lo mi bai risibí den e luna di yanüari, nos no lo haya hamas i nunka e preis pa barí na 38 dòler. Miéntras si nan a efektuá i nan a hasi nan trabou desde aña pasá, nos lo por a haya un mihó deal riba merkado internashonal. Señora, awe nos ta dies di febrüari. Karta bai dies di yanüari. El a drenta Parlamento, Staten van Aruba, dies di yanüari. Binti binti dos. Un luna despues. Ki reakshon bo a haya, señora? Te awor aki mi no a haya nada. Hopi bon. Hopi bon. Tremendo transparencia total den gobernacion, ruman. Prijs di awa y coriente ta colga, anto ora bon. P'esey ora cu nan a papia di LNG, no? Ey, e hendenan aki, no? Tur loke nan ta focus Ta sera e deal pa nan coroná. Pa nan coroná. Pasobra nan no a papia ni un rato ora di sera deal di LNG cu nan lo bay baha prijs di awa y coriente cu LNG. Nan a bisa cu nan ta bay pa wanta e prijs stabil. Nos no ke tende coy. Nos ke pe baha. Nos ke pe baha! Pero nan nan focus tabata riba e deal. E bufete por strika. Y dicon te awe nos por sa kico ta kico? Awor firm'é kaba. Sa ki kontrakt awor. E ta bai sali, si sali awor, e ta bai sali. E ta bai sali. I si tin hende ku tin ku paga p'e, nan lo paga p'e. Kere mi, pero e kos ta ku tin un suma einan hinká ku ta bai pa e bufete. Anto eseinan ke skonde. Eseinan ke skonde. Magina bo ku ni direktor na bo nomber na web ainda. Pasobra e hendenan ka solisitá pa direktor, ma komo ne tin di nan no ke bira direktor ma. Nan a trèk terug, pasobra nan a ripará den kinan den kanan kurpa aki, ku esun ku bira direktor di web. Ba horka lugá anto bo ke pa ami bin. Anto esei bo bai horka ami bisa pa mi fia. No, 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 no. Ba pone lati nan, laga lati ke di nan. Laga lati bai down the drain ku web, pasobra ta e a tu a firma ku Eagle LNG. Ta lati Wever keda sin firma pa Hedge. Awor bo ke nombra Speed Andrade nan, pa despues bo tira kulpa riba Speed. Mm-mm! Parse ku tin tres kandidato, dos di nan a man'é trèk terug, nan no ke bira mas. Backpedal. Nan a backpedal. Pasobra bo ta tin masha purá pa buska direktor di web. Nombr'é no. Aparentemente tin un rubiano ku ta traha na web Aruba a bai traha na web Boneiru. E ta un di e kandidatonan. Tin un otro rubiano ku ta trahando na Arugas. Ta un di e otronan. Tin un otro rubiano ku ta direktor di Selimar, ta un di e kandidatonan. Sin tres pa bo. Pero nos ta komprondé ku tin backpedaling. Pasobra nan a sinti ku, hepa, e koi no ta kosher. Esun ku tuma e funshon ei, tin ku tuma lusten en lasten. Pero promé bo drenta, bo sa ku tin lasten. Promé bo drenta, bo sa ku bo tin hedging ta warda bo, bo sa bo tin e kontrakt di Eagle LNG, bo sa bo tin e trahadónan rabiá pasobra gobièrnu ke bo kòrta 12.6 den salario di trahadónan di web, bo sa ku tin problema den ku e kontratistanan. Dus bo sa promé ku bo drenta kuantu problema tin. Kasi kasi nan ta bisa bo si bo ke bo ta drenta, pero si bo drenta bo ta muri. Pero si bo ke bo ta drenta. I riba dje komo si fuera poko, ainda tin riba dje ku Minister President a pone e Wever Croes norm, ke men e salario ku OJ Boekhouter ta gana, ku señor Jossy Laclay tabata gana, ku tur otro direktor, Oduber, ruman di Otmar Oduber tabata gana komo salario. Awor a bira salario pinda. Awor abo no ta bai hañ'é. Abo ta bai haña salario un tiki mas ku di Minister President. Meskos ku na Elmar tin, segun mi na Elmar nan hañ'é kaba, sorry. Nan hañ'é kaba. Ku ta un par di mil florin Ménos. Par, hopi mil florin Hopi mil florin ménos. Anto riba ta bisa wanta, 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 wanta. Na Seitar nan ta kobra salario kompleto. Un kamin, mi sa, mi sa si Ton Royer, wa Ton Royer na utilities probablemente a haña salario abou. Pero e no ta wòri. E no ta tin nada, ta ta bankarota. Ke men enti nada. Un florin ke kobra mes ta dimas, pasobra den sektor privá e no por a biba. Ke men e hendenan ei ta fásil, pero si abo ta un ingeniero, bo ta un direktor di web na Boneiru, bo no ke bin Aruba bai atras den salario, bo ta keda Boneiru trankil. Paki bo ta bin? Si bo tin un trabou ehekutivo na Arugas, bo ta gana bon sèn, paki bo tin kita pa bo bin web pa bo bai atras? Si bo ta ta bo tin consultancy, bo ta ta manehá Selimar, Pakiko bo ke bai web bai atras den salario? Ke men esei tambe ta kome bei kijken. Ke men ku tur e problemanan aki, miembro di parlamento ta manda hasi pregunta, bo ta puntra bon, a hedge of no a hedge? E kontesta ta fásil, si of no. Kla. Pasobra si bo bisa mi bo no a hedge, e ora e miembro di parlamento di frakshon di mas sa masha bon kiko di pasa. Esei ke men ku e siguiente biaha ku RDA, FEMSA, Kumpra heavy fuel oil pa web. E ta bai kumpr'é na e preis di merkado i. Preis di merkado dòbel. Bo no mester ta helder zinda, bo por bai online bai chèk e preis djawe i lo bo mira ku e preis ta mas ku dòbel di loke ku a hedge. Dus e preis di awa i koriente ta bai subi. Pero esei nan no ta esei no ta prioridat pa nan. Pero no ke papia, pasobra nan ta ta muchu bezig ku Eagle LNG pa nan strika, pa nan gana sèn. Ta p'esei bon di para papa ku yu tur ku kasá ku tur bai Miami bai selebrá. Nan bai kumpra tur koi bruid afó. Abo ta kumpra boko kinan frifi frifi. Nan no brother. Afó. Maleta kargá ta bin. Maleta kargá. Sht. Sali mesora nan di VIP room. Ke men bo por a mira nan ta asina helder bo bo premirá kiko nan ta hasi. Bo por a mira kon e koki a bai un tras di otro. Kuminsá ta fix i LNG promé. Kuminsá ta fix nan ta welen bai un guera ku Rais. Si Rais a pull the plug n'e momento ei. Manera ku Kamper vene bin sinta den mes un stul di Economic Center aki sinta aki riba bisa nos, Tene aki, si ta kiko ta ranka plòk ku kiko ku mi ta aseptá si partido Raiz den frakshon di Raiz den parlamento a para duru, kokin pasa. E koki lo no a pasa. I bo no mester baha gobièrnu? No, no, bo kon bisa mi ta tum'é. Ey, mep por ta lo baha e gobièrnu. Si Raiz a bisa, skucha, e koki nos ta vota for. Par'é. Nos ta pasa un moshon, oposishon ta vota ku bo, pa para e koki hasi onderzoek, ma ne pa pone den bo press release. Si por lo menos bo bai ku un moshon ku bo press release, e lo a pasa. Pasobra kòrda bon hende ki ta, nan ta, por ta nos por puntra señora Gunn, e hendenan aki speed ta kili kili no. Ayer anochi mi so ta mira un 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 ko bieu, un votashon di siman ki di di e asuntu di Karma B rapport, bo Bali Plaza, RWZI. Na e reunion toch? Hendrik Tevreden no a presenta. No? No. Ke mester mester a vota riba ko? Ta Miguel Manzur a skapa mep. Miguel Manzur di Akshon 21 a skapa mep ke el a sali djesun seis mi kisa. Detaye. Paso partido mas a vota kontra, avp, esunnan ku a bin di avp a vota kontra. Ta Miguel Manzur a skapa nan i a vota voor ku nan ta tin mayoria di djesun. Si Miguel Manzur a bisa mi ta kontra e karma bi rapòrt ku ku òf kontra kiko nan ke hasi na Dewey, kon pasa? E kon lo pasa pasobra ta djesun asiento e koalishon ki tin niun hende no por bai baño, niun hende no por dal AO, niun hende no por bai vakansi. Niun hende no por sali huma un sigaria. Pasobra gobièrnu ta kai. Ke men nan tin ku gradisí Miguel. Tantu nan a zundra Miguel, papia yen kos di dje ta Miguel a bin ke kabuya skapa bosnan, si no boso barka sink den parlamento. Pero ta bai tin mal okashon. Ta bai tin mal okashon pasobra e koe web aki, bo ta kere Miguel Mansur di vota voor ku bosnan pa boso oumentá preis di awa i koriente. Ami ta haña ora ku bin parlamento, parlamento mester bisa esun ku a keda sin hedge ta persoonlijk aansprakelijk. Bai bai su tras. Bai su tras. Mesco cu mep, mesco cu Evelyn Wever Croes y su tata Hendrik Croes a haci cu nos amigo Glembert Croes, hende a lubida, nos no, tempo di avp ola, Glembert Croes, ministro di energia encarga cu web, a duna ok pa e sindicato, riba un peticion di sindicato, pa gerencia di web duna un aumento di salario pa trahador di web, no pa su No pa saco, Glembert. no pa Glembert bay cobra, pa trahador di web haña aumento. Mep a persiguié oficina di Modik namens Land Ku Aruba. Evelyn den dje. Ku Evelyn den dje komo abogado. Ruman, nan a kore su tras, nan a keda hink'é ku kuchú, sangre hòmber, nan keda bebe su sanger, nan keda mir'é morto, su omo, su prima. Glenber no ta tin trabou. Mike Eman no ta tin trabou. Mike Eman a pone komo tin biaha hende ta lubidá. Ariba payroll, no? Glenbert Entra. Cruz tabata coordinador di Mike Eman. Mester bisa con aki pa pueblo sa cu abo pueblo a paga salario di Glenbert Cruz. Anto bo sa pakico? Pasobra mep a pone beslag riba su salario. I mi ta bai mas leu cu bo. Or dowers a par'é. Mike Eman a bisa. Pone bek. Pone bek. Ta yu di Betico, dun'é bek. Shon di Bibana Surnam ta cobra aki. Dicon? Pasobra nan no kier a kita su placa pa e por cria su famia. Persiguí. Pa motibu di desishon den web no. Mi mi ta nos ta konta esaki pa abo pueblo i awor si miembro di parlamentonan nobo pa nan sa kiko a pasa na web den pasado ku por pasa otro be. Ayera Boshi Wever a konta nos den notisia mira kon nan a persiguí bo mira kon temponan ya echament di baina den Dimas Hulanda bin Aruba Nelo di Bera kita e poder di Rudy Croes Duna Boshi Wever si no Aruba la un kabei. Awoki ta meu fiesta tin. Ke me awoki ta tur atari KLM baha mi ta kere gobièrnu ta spanta pasobra ki ora koho ta yega. Ey Hulanda riba un loop. Asina aki, un vergrootglas a wak tur e movishonnan. E weganan ku tin kinan. Pero Hulanda ku mira ki ta pasa na web. Paso e chubata ta sera ketu bai tambe no. Nan a prolonga su detenshon. E dominikano ku hay un VTA di Glenbert. Nan a duna dies dia mas. Dies dia mas. Pero, bayendo riba e koe web aki, mester mira e bon, pasobra den pasado ministernan a para personal, e homber a paga miles y miles di florin, el a bira miembro di parlamento. Na final, ken a bin. E homber ta biba malo pasobra een derde deel nan ta kita su salario. Ken a bin salb'é despues ku nan a a a a a a eliminá e debe ki riba dje? Segun mi ta avp me. Avp me. Segun mi ta Baba Herdé si mi si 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 mi memoria ta recorda mi, corigi mi si mi ta robes Baba. Kwijtschelding sa esei. Baba Herdé a papia ku Glenbert Croes den un evento di Parlatino na Cuba. A kon leu nos sa no. A nos no bai Parlatino nunca pasobra ta Parandino e koita. Paranda Latino. Paranda Latino pero na Cuba Baba Herdé bai seka Glenbert Croes bis'é ami ami ta bai bringa pa fix e koki pa i berdad nan a kita ku tempo. Anto mep tabata kontra. Ke men e debe ki mas buska. E no tin debe ki mas. Pero awo ya ku mep a inventa e debe pa Glenbert Croes Awor ta bon pa Parlamento bai mira ken Willens en Waitens, a sabiendas ku e prijs di krudo ta halto, ken a keda sin hedge na web ku mañan pueblo abo ku mi, pasobra mi tambe ta paga awa i koriente, mi no ta haña por nada, nos niun. Nos tur di paga mas pa eror i kapricho di mep, di Lati Wever i mi sa si Luis Oduber tambe faya kinan, mi no sa. Randolph Ruiz, mi no sa. Spera ku no, si no, si no, 31 di december, si no tur ku ta ta director ka faya ku a keda sin firma, Wenas e Wezer i Lati Wever komo voorzitter di web, e ta president komisaris di web, esun ka faya mester pone nan personalmente responsabel rumannan. E prijs ku Aruba ta bai atras mester pone riba nan. Mester mester tin un hende den pueblo ku ta willing mira kon kiko pasa na Secrets no. Mira kiko pasa na hotel na San Nicolas ta pueblo kuminsá un kaso kontra gobièrnu. Pueblo gewoon gewoon pasobra es un fundashon di Greg Peterson a pèrdè su kaso. Pueblo kumins'é. Kisas pueblo tambe ora ku bo haña bo resibo i bo ripará ku gobièrnu a oumentá e preis di awa i koriente nos tin ku kuminsá un kaso kolektivamente kontra web. Bisa no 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 web unda un fout a pasa. Pasobra pa e ultimo dies añanan nos a hedge kada aña kada dos aña. Ta pa malo boso keda sin hedge, awel esun ka faya e tin ku pag'é di su salario. Koi su kas den beslag, koi su propiedatnan, koi koi kiko bo ta haña. Si boso bai na Evelyn Wever Club boso tin hopi kos pa gara. Boso tin pisina di plaka. Pero un hende tin ku bai paga pa e koki. Pasobra awor miembro di parlamento ta hasi pregunta. Keda sin kontestá. Mi sa pakiko bo no ta kontestá. Pasobra bo sa, bo sa masha bon e bèrdat. Bo no tin kuer di kara pa bai manda un karta pa señora Gunn bis'é, M'a keda sin hèch. Pero Paskel, ki ora anto e ora ei nos ta bai tende pasobra tin un WhatsApp ta biendo rònt ku tin un kos ta kushiná ariba intenshon Mi ta bai ñema. Mi, nos, Pero esei ta bèrdat. Nos no a pas'é pasobra nos no tin prueba. I nos no ta pasa koko nos tin prueba. Pero mi ta kere tin un kos ta stoba si pasobra Mester tin un kos pasobra den a fin luna. Pasobra ningun banko, ningun banko ta bisa. Ok, mi ta wanta bo loan un rato pa bo no subi prijs di awa y coriente. Bo, anke ke banco ku web tin awor tambe un banco di papa no. Ora ku Alwin Lin a hasi un refinance ku tuko ku banco di Kòrsou ku e ofisina di e banco di Kòrsou di web ta na Arulex building. Ke kasualidat. Pa bo mira no. Ke kasualidat. Pero ban wak si e banconan ei awor ka fia plaka na web na Elmar ku utilities ta willing pa wanta e palo awor ki di hedging. Pasobra ta boso mes ku boso mes bai hasi un kos den otro, bai fia sèn, kobra finder's fee, commission fee, ku kiko fee. Awel boso bai handle awor no. Handle awor. Pero zorg pa parlamento no mester yega un yega un lei kaminda bo ta bisa bo ta oumentá preis. Handle bosnan ku bosnan. Pero segun mi ta bai sê Pascal. Nan Pero por señora, want'é. a pasa un luna, awor ta dies di februari, dies di januari e karta drenta parlamento. Kon hopi bo di warda? Pasobra bo ta sinta warda un rato e ora nan mes haya gana di kontestá bo. Absolutamente ku no. Ta p'esei mes mane m'a informá un rato pasá. Mi a rekordá e mandatario riba e 20 preguntanan ku m'a dirigí na su persona. Anto el a komprometé su mes ku awe dia dies di febrüari mi lo haya kontestashon riba mi 20 preguntanan. A base di esaki mi ta warda awe i si esaki no ta e kaso e ora e mañan e promé rapèl ta sali. Mane boso ta na altura, mi a haci e pregunta caba anteriormente caminda cu mi a haña mi obliga cu mi mester a mandele dos recordadorio, dos rappel. I asina, al fin mi a haña kontestashon riba e preguntanan ku mi a hasi el. Tabata su diskreshon ku el a kompartí e kontestashon ku media. E ta keda na e diskreshon di e mandatario, pero e importante ta i e tool ku komo parlamento parlamentario bo tin ta ku bo ta dirigí preguntanan por eskrito i bo tin ku haña kontestanan por eskrito. No manda mi bai wak konferensia di prensa pa asina mi por keda notifiká. No, mi ta dirigí bo preguntanan por eskrito i bo mester mustra e rèspèt i kumpli ku bo obligashon i respondé mi di mesun forma. A mi para ku pregunta number kuater ki nan, Kosto di awa i koriente lo oumentá òf redusí pa pueblo i komersio den e próksimo dos aña? Esei ta un kontesta ku pueblo ke tende. Claramente, pasobra esei ta sumamente importante, Speed. Si bo mira e situacion cu nos ta pasando den dje aki, hopi hende tin hopi limitacion financiero, dus e ta importante pa nos sa con nos ta para, kico nos por spera. Tambe otro preguntanan cu mi a haci, of un pregunta hopi importante cu mi a haci ta, esnan mas vulnerabel den nos comunidad. Supongamos, ban supone, ban sali for di e e perspectiva cu mi ta kere nos tur sa caba, Ku e prijs di awa i koriente bai subi, e grupo vulnerabel, kon e e grupo dje hendenan aki lo por bai suprimí òf lo por bai kubri e gasto di awa i koriente ku ta algo básiko ku tur ser humano tin derecho riba dje? Ya. Wèl, nos ta bai keda pendiente riba e temátika aki pasobra m'a tuma nota ku e mi ta spera, mi ta spera ku nan respetá e e e Petishonnan ku señora a hasi i kontestá pasobra e tema aki di preis di awa i koriente i hedging pa mi ta sumamente importante. Apart di LNG ku nos tambe lo keda mustra riba dje ku e koki bo bai bo por ser un deal skondí. Pasobra ora ku kos bai robes un ta fo'i bo sa ku e plaka ta ta sali. Plaka ta sali fo'i plaka di pueblo, saki pueblo. Ta p'esei me e koe LNG ku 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 non disclosure ku tur e kone E kinan se ka nos e fli no ta subi pasobra na final ora ku bai robes e pueblo ta paga. Politico bai paga. Ta bai para responsabel i e pueblo ta paga. Ke men esei ta un di e e situacion. Pero shornan nos tin otro tema mas ku nos ta kombersa ku señora Aquanet Gunn i ku tin di aber ku efectonan di overbruggingstoelage ku tambe a bira un diskushon anto aparentemente prome minister no ta masha kontento ku esaki. Asi ku mi a manda un karta un kontesta. Si mi no ta hera, el a manda un contesta pa bo, no? El a manda un resumen di locual cu el a duna como disertacion den Parlamento, pero si mi para keto riba e contestacion of e e samenvatting cu el a haci, no a duna contesta riba ningun di mi preguntanan cu mi a hacié. Primeramente, mi kier a splica pueblo cu e preguntanan aki a bay dirigi na mandatario Ursell Arends. Den e kaso aki e preguntanan a sali dia bintishete di yanüari, nos reunion públiko tabata riba tres di febrüari último. N'e momento ei promé mandatario ta indiká ku dor ku señor Ursell no tabata minister e tempu ei, e ta tuma esaki bou di su hala, pero mi ta haña e prosedura Ku nan mester a enkaminá ta ku señor Ursell mester a dirigí un karta na mi persona indikando mi esei i ku e preguntanan e lo rimití òf e lo pas'ele pa promé mandatario. Mi a hasi sinku pregunta spesífiko spit i mi no a haña kontesta. Mi no a haña kontesta i lo mas chistoso den e resumen ku mi a haña komo kontestashon ta kaminda e promé mandatario ta indiká òf e ta sugerí mi persona pa no kere bintikuater ora no usa e fuente ei pasobra e fuente ei no ta konfiabel. E kosnan aki ta hopi delikado i nos mester ta hopi kouteloso pasobra komo mandatario òf kada siudadano, laga mi kohe for di e e perspektiva di siudadano, kada siudadano ta den su total derecho pa disidí ki plataforma digital e ta sigui, ki matutino e ta lesa, anto una bes ku bo ta deskonsehá un parlamentario Kiko e tin ku hasi òf kiko e tin ku keda sin hasi, mi ta haña kaba ya einan kaba pa duik nos demokrasia, pasobra e ta keda na e kompetensia òf e ta keda na kada persona kon e ta haya òf kon e ta yega na su informashonnan, kon e ta yega na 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 informashonnan verídiko, si e ta kere den tal plataforma òf laga. Dus, segun ami ta sinku pregunta i e sinku preguntanan mi a kompartí ku bo persona i niun di nan. Di e preguntanan ku m'a hasi no tin nada djaber ku 24 ora si e ta un plataforma verídiko òf nò, ku si boso ta kambia kòp di komunikado di prensa òf nòmber di esnan ku ta manda komunikado di prensa. Te kon leu mi sa ku ora mi manda komunikado di prensa den e kaso aki pa boso, bo tin ku manda bo nòmber. I, i Esei ta nan doló, esei ta nan doló. I no solamente esei, wak e ta keda atrobe na e media kon e ta pone su titulo. Anto si bo kier per keda intacto mane ku abo ta desea, e ora bo tin ku paga p'e. I bo tin ku paga p'e. Exactamente. No, pero dico, e hendenan aki con wega, señora. Ora bo nan ta djaka, nan tin hopi aña den e koki. Anto nan ta bisa, partido mep ta bisa, Aquanet Gun ta ladron. Awor promé nan ta tin un wega ta manda Aquanet Gun ta ladron. Mañan Aquanet Gun ta yama aki, e ta puntra Speed, ey aba yama mi ladron? Speed sa no, ami no señor, ta un press release a bin di ken? Un tin nomber. Awor nan ta pone partido mep. Ken ta partido mep? Tur hende? E comishon, e e e e votadornan ta partido mep? Ken ta partido mep? Enton body. Anto nos a bisa nan, si bo ta manda un koba o partido mep, nos ta pone e voorzitter pone su cara. Oh, fractieleider. E fractieleider ta fractie di mep. Awor, ome sa señora. Nan manda un kos sushi sushi, anto nos a pone ku ta. I nos a taha nan, no? I nos a bisa nan ki den. No manda kos sushi skondí bou mep, nos ta pone nòmber. Nos a pone Ricky Hoek, si lo kai bira president, pasobra Hendrik de Vreede la baha, pues ta rabiá ku nan. E ora nan pone Ricky Hoek, nan a lastra Ricky Hoek, of course, el a kai bira parlamentario, el a drenta ku mal pia. Awor nan a rabia ku nos. Anto den parlamento, danki Dios, e bon notisia ta ku el a bin atmití Atmití ku te ta tras di e artíkulo sushi nei. A skibi e artíkulo sushi nei. Awor, bo por rabia ku media, bin ku media rat, bo por bai delas un hues ku bo ke. Pero si bo meta skibi un artíkulo sushi. Pero di hues bo bin bisa bo ku abo por skibi un artíkulo sushi pa bo bent'é riba e media. No. Si Aquanet Gunn tin algu di bisa, e ta pone su nomber, su potret, e ta responsabel, manera señora semper a hasi. Pero, señora, bo no por pone bo mes banda di hende nei, pasobra ta hende drechi bo ta, señora. Hendenan aki ta hasi pari, ta ora bo tin ku skonde, e ora bo tin skonde trae nomber. Imagina bo, e tin tempu pa gewoon Kòrda bo, e no sinta. ta tin tempu pa hatch web. E no tin tempu pa regla seis minuut pa e muchanan ku ta wòrdu abusá seksualmente. E no tin tempu pa atendé 12.6 por siento ku tur ámtenar ta rabiá awe. E tin tempu pa esei, pero e tin tempu pa skibi un press release sushi pa e bai skonde trae partido mep. Mi kiba ta ku ki kara? Ki Un kontra ku un ki kontra kara? Ryson, un kontra Marisol. Ta ta Marisol Tromp la bai lastra. Anto nos ta pag'é diesocho, binti mil forin pa luna pa bo bai hasi trabou sushi na aki. No señora, mm Bo mag rabia i por ta bo ta bisa bo no ta gusta 24 ora, pero ayer anochi trobi ta sigur spita drumi bon. Ami tambe ke men mi no ni kòrda riba bo i mi no soña ku bo anochi bo m'a drumi trankil asina ki ba. E úniko parti ku e promé mandatario no a pone den su resumen ta mane boso a kaba di indiká kaminda ku el a atmití ku e komunikado di prensa ta su persona mes a a konsipié òf a skirbié. Anto esei ta e úniko parti ku falta. I kedando riba e aspekto ei, bo ta mira akinan atrobe den e un otro matutino, frakshon di mep ta lamentá kon un profeshonal manera Aquanet ta kuestioná ekspertisio di profeshonalnan. Atrobe bo ta mira nan ta manda komunikado di prensa sin nòmber, kaminda ku nan ta rebahá na nan gana. Anto e ora ei. Bo tin ku pone un nòmber na dje. Anto mi ta komprondé den e kaso ei kiko ami tin ku komprondé e ora ei. E ora ei ta promé mandatario mes lo ta tras di e komunikado di prensa aki kaminda ku e ta rebahá mi di tal forma kaminda e ta bisa ku ta traha riba instrukshon di señor Eman ku ora señor Eman bisa mi ku mi tin ku bula mi ta bula. Tur klase di kos kaminda ku ta rebahá un parlamentario kual no ta di apresiá pasobra mi ta kere Nos tur ei den tin nos prinsipio, tin nos balornan i den parlamento bo tin koalishon i bo tin oposishon. Awo koalishon ta sinta un banda, oposishon ta sinta otro banda. Oposishon ta konsistí di tres partido, esei no ta nifiká ku e vishon di avp, e vishon di Akshon 21 i e vishon di mas ta similar. Kada frakshon tin su propio vishon, anto esakinan ta kosnan ku ora ku bo ta haña nan ta sali bin afó anto bisa òf usa e lema, laga mi pone asina, usa e lema ku Aruba mester di nos tur, e ora mi ta puntra ta kon? Paso si bo ta bisa ku Aruba mester di nos tur, sea honesto, sea íntegro i stòp di hasi kosnan tras di lomba. Awor mi ta mira ku asta bo manda, señora bo a manda un karta kinan un par di pregunta. E over de overbruggen mes ku no ta ilegal. Es loke señor kinan pa afirma na parlamento si deklarashon duna dor di parlamentario di mep Ricky Hoek tokante pagonan efektuá pa loke ta trata overbruggenstoelage ta verídiko. Esaki ta kere esaki ta esun ku nos a pone Ricky Cruz responsabel ku einan a pone ku mi ta kere el a hay un mi ta kere nan a zundra Evelyn. Ta p'esei e di ku no awor el a mester a sali atmití ku ta e ta tras di tur e artíkulo sushinan aki ku mep ta manda sin nòmber i i i i awor kiko ta kiko? Bai un klaridat? Wak, den e kaso aki Speed ku Patrick praktikamente prome mandatario a atmití di e kuestion di overbruggingsuitkering aki. Mi kier enfatisá, no mi ke suprayá no, e no ta bai over si e eks polítiko tin derecho òf no, pasobra ta un derecho nan tin. E derecho pa nan haya e overbruggingstoelage. Lokual ku komo parlamentario ta kuestioná ta e proseso, kon e proseso a kana, e proseso kaminda dikon no a bin parlamento, dikon no a bin parlamento pa informá parlamento, dikon no a bin parlamento pa pidi aprobashon pa esaki. Anto eseinan ta kosnan ku nos ta kuestioná, nos di frakshon mas ta kuestioná, kon e proseso a kana. Pasobra ku eks politikonan tin derecho di risibí e overbruggingsuitkering, sin mas nos no ta kuestioná esaki, pero kon e parti di proseso a kana, esei ta e problema ku nos tin. Pero señora, i segun mi e koki ta un ko di no meno meno. Ta señora un ta kobra overbrugging ta kaba pa kabi drenta. Segun mi e problema kuminsá ku tin par, pasobra tin avp tur hende ka bai segun mi no a bin bek. Ta un he bai. Avp bai tras. Mep tin hende ku a bai pasobra Evelyn Wever, Daniel de Berg, Glenbert Croes tur a bira parlamentario. Nan ta tin dubbel functie, minister y parlamentario, pa motibo ku nan no a kabi forma ku Raiz. Ke men Adi Thijssen e e e e ful e lista ei, ta einan e e e sapato ta prini pasobra nan no a kobra. Nan a keda un luna sin kobra, juli. Anto mester a cambi'é. Pa nan cobra tog y pa despues nan bin nan huramentá bek como parlamentario pa nan drenta bek. Pa Patrick, den den e caso aki, den e concepto di cambio di ley cu nos a ricibi, esun nuebe seis shete cu lo keda tratá pronto den Parlamento, nan ta referi na diestres parlamentario y nan ta referi na tres mandatario, dus tres ex minister. Dus den e kaso ei, esei ta sumamente importante pa haya sa ken ta djes tres parlamentarionan aki, e tres ex minister, mi ta kere nos tur sa ken eseinan ta. Dus ora ku esaki keda tratá mi ta kere nos lo tin un klaridat tokante di esaki. Pero e problema ta e legalidat, señora. Mi no tin problema ku no tin paga nan, pero awor pa paga nan kaba. Kaba imagina bo, imagina hipoteticamente señora, imagina hipoteticamente Hendrik Tevreden bolbe keda sin presenta den parlamento, manera el a haci siman pasa. E bolbe keda sin bin y Miguel Mansur hipoteticamente dicidi cu mi no ta bay tira un salbabida pa mep e bia aki, ante ley no pasa. Ken ta pa responsabel? Pasobra ya diestres hende a cobra caba. Diestres hende a cobra. Ilegalmente. Esei ta e palabra. Ta ku si Parlamento aproba e lei, e ta legalisá un handeling ku a tuma lugá kaba. Pero imagina ku ora bon, ta ora avp ta goberná su so, mep ta goberná su so, ya bo tin gevoelens di Parlamento kaba, e ta mas fásil. Pero ora bo tin koalishon, bo no sa. I pió ku bo tin un koalishon ku ta kili, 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 kili ku djesun asiento nèt, nèt, nèt. Ta un hende keda sin vota. Un hende keda sin bin e reunion mes, bira malo, keda sin presentá. E lei no a pasa. No. Anto e minister van Financiën ta persoonlijk aansprakelijk pa paga salario di hende. Pasobra kiko lo lo mester a warda no? Lo bo mester a bisa Adi Thijssen warda un rato. Shelini warda un rato pa bo kobra. Seti, pasenshi. Keda un luna sin kobra bo no ta muri. Mi ta kere ku ta e salario ei ta pa bo pa bo muri hamber. Un luna. Anto ora ku nos aprob'é bo ta kobra e plaka bèk. Pasobra tin un chèns chikitu, pero ta ei. Ke lei no ta pasa. I si e lei no pasa, e ora ñuña ta kobra. Pero awo, parlamento ta pone lomba kontra muraya paso e hende na kobra ka, na kobra e kaba. Abo tin ku bai pidi nan, ey, manda e plaka bek. Paso a paga nan kaba. Ke esei segun mi ta diskushon, e legalidat. Òf mester a regl'é promé. Paso tambe mi ta sinti un weki ladron, señora, ku un dado momento awo a regl'é pa e kaso ki so. Mi ta skucha di politikonan ku hopi mas aña di eksperensia ta bisa ku den pasado algu similar a yega di sosodé kaba, ku gobièrnu a kai half òf a a huramentá un gobièrnu i un staten halverwege ku a pèrdè e luna. A pai ayi pasa, pero bo no bo no a korigí pa tur, bo a korigí pa e grupo ki so, e diestres parlamentarionan ku e tres ministernan ki so. I e parti retroactivo, no? Pa e. Met terugwerkende kracht. Juist. Dus den e caso aki, Patrick, locual mi ta completamente di acuerdo cu bo, e parti legislativo ta sumamente importante, pasobra awor aki, berdaderamente, e ta hopi, supongamos cu dies hende bay di acuerdo y un di coalicion no ta di acuerdo, e ora e ley no a pasa. Segun prome mandatario cu nada lo cambia. Pero e e parti legislativo ta cu e minister di Finanzas ta personalmente responsabel p'esaki. Claro, claro. Asina cu ta. Y y si nos mira e ultimo dianan aki con husticia ta mirando, e wowo cu husticia ta mirando, Politica y decisionnan politico. Ami ta corda den pasado, señora, ta tin ministernan que en paz descanse ta bisa, bosa e decision ki ta schuin na caminda nos haci stret. Te koko ta pasando awoki? Nos ta tuma un decision adelanta, na caminda ta bin un ley pa dje. Tin momento cu mi no ta critica. Mi ta pone abo ehempel. A pasa un down, down, con yama e down draft segun mi nan yama e tempe, na Noord. Ta kòrda e e un pa nos nos tur a siña konosí ku un palabra nobo. Bin un mal tempu, un un mainta, wanneer un hoos a pasa riba Aruba, bai ke dak di Missie Nort, dak di skol, ta tin un par di skol na Nort a haña problema. Niun hende no por a premirá algu asina. Gobièrnu no por a presupuestá un aña promé den e begroting ku ta bin un downdraft mester pone un dak pa misa, un dak pa skol. Den un momento asina gobierno ta bira e no por bai su aanbesteding wara tres oferta cu tres luna ke men e ta rijk uit e trabou bisa ki compania A haci un fabor ruman drecha dak aki pasobra scol ta cera mi mester p'e muchanan ki bai scol mañan otro mañan ke men bin drecha dak met spoed anto despues gobierno ta bai parlamento bisa parlamento boso kico bekrachtig e ley aki please na mi ok. Pero m'a hasi gasto kaba, pero tabata pa motibu di un akto di naturalesa, un akto ku nos tur bon por a premira, ni si bo ta avp, si bo ta mep, bo ta mas, bo ta Akshon 21 bon por yuda. Ton kok a pasa. Pero bo ke bisa mi ku salario di un par di parlamentario ku a kobra rest di nan bida kobra yen sèn tòg, hopi di nan sin traha ta kobra pa bai entiero, anto awor paso un luna nan no por kobra, nan a bira kore pasa nan, paga nan, anto awor nan tin por sosten den parlamento. Anto esei ta kontra lei. Kosnan asina ei otro politikonan haña nan den problema serio ku hustisia. Pasobra hustisia bisa bo no, e no ta legal. Bo no tin lei tras di bo lomba pa yuda bo. Ke men bo a tuma un akto ilegal, bo a komete un akto ilegal, anto bo ta kore bai parlamento i bisa, ey yuda mi, yuda mi, legalis'é, legalis'é pa mi, legalis'é. Pasobra ta boso mes kobra, bo mes ta boso mes kobra. Anto e ora ei. E mi ta haña somewhere tambe bo ta koy e parlamentario su man anto bo ta mar'é. Paso e parlamentario tambe ori e ta bai ta eerlijk of no? Paso e a kobra. Esun no di mep ka kobra ku ku no a keda parlamentario ku mester a warda Evelyn ku Dangui ku Glembert ku Xiomara ku tur sali for e parlamento bira minister pa nan drenta bek. Nan ta esun ku a kobra i nan tin ku bai vota awor pa legalisá algu ku nan me a kobra. Bo ta komprendé kon ta klòp? E ta no me no me. Na Boneiru nan bisa ku e ta no me no me. Het klopt met geen meter. Den e kaso di frakshon di mas no. Nan a drenta parlamento nobo. A no a sali drenta. Señora Aquanet Gunn ta drenta pa promé bia den parlamento. Señora Marisol Lopez Tromp, nan a kore kuné pasobra ta muchu íntegro. Den gobièrnu aki, ora bo ta íntegro, ayo, bo tin ku bai. Si bo no ta íntegro, Hesus, bo ta e trabou di bia. Si bo si bo a molestiá mucha, garantisá bo tin un trabou den gobièrnu. Anto ku un bon funshon. Un bon funshon, den seguridat, osea, kos bon. Pero señora Marisol Lopez Tromp mester a bai, pasobra ta muchu íntegro. El a kuminsá un onderzoek, no mag, no mag, no mag, no mag. Laga e kos ketu, laga tur hende keda kobra. Ke men nan no por a bai tras di e grupo ei. Ta e grupo di mep ku avp ka bai bin bek. Einan e problema ta. Anto e nan a kobra, bo sin ku mi den avp sin ku mi tin tampoco, si avp tur a bai. No tin hende ka bai bolbe. Den mep tin hende a bai bolbe pasobra e ministernan awe a bira parlamentario prome pa algun luna, prome ku nan a forma ku Raiz. A comprende? Raiz tambe a bai bin, pero nan no ta parlamentario prome. Dus Ursel Arends cu Geoffrey Wever a bira parlamentario. Despues di algun luna nan a tuma nan retiro pa e ora Misha y nos amigo Kamperveen a bira parlamentario y nan a bira minister. Pero den caso di mep e ta diferente. Anto nos tin cu regle pa nan y nan tin derecho no, no comprende mi full, no comprende mi robes. Nan tin derecho. Pero e acto cu a tuma lugar ey minister van Financiën a comete un acto ilegal. Esey ta staat vast. Pero ultimo tempo min sa pasobra Ministerio Publico tambe tin un style cu na dump, na dump e ta ilegal, pero ya dor cu ta hopi aña anto e ta ok. Akinan den cuenta di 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 avestruz, pero si bo tin hopi placa bo ta paga mi un miyon, anto e coco bo a haci malo ey nos ta fix e. Mescos tin tin companianan cu ta biba cu tin trahador ta coba granite con ey, no tin hindervergunning, esey nan bo ke para. Dump ta mata hende, esei e por sigui, pasobra tin hopi aña kaba ta wara. Nan tambe tin hopi aña ta wara, pero bo ke para nan di koba. Anto aya banda ta mata henter un área di Parkietenbos ke traha ku tur e hendenan ku tin biba banda. Huma, holi stinky. Esei ta oké. Esei ta oké pasobra bo sa tin hopi aña lag'é nos no ta tuma ningun keho mas ku ta ku ta su gobièrnu pasobra tin un sentensia di hues. No, djis Ministerio Públiko a disidí, men tin un sentensia. Ku kada biaha ku nan sende kandela. Sinku mil eldo. 5000 eldo. I nan a paga un par di mil eldo kaba, mas ku un biaha, pa motibu di e meun barbaridat aki bayendo kontra e desishon di hues. Tur dia tin kandela riba. Ke men awor Ministerio Públiko a disidí no yuda nan, bo mes sa, yuda maldat. Pasobra nan ta kampion den yuda maldat. Pasobra ora ku nan a laga nan mes wòrdu soborná den e kaso di avestruz, Nan a prostituí nan mes, Ministerio Públiko a prostituí su mes pa un miyon. Nan ta para ku bo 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 hasi nada mas, na dump dal bai manera nan ke sin hende vergunning pasobra tur kos ta okey. Segun Ministerio Públiko nos no ta bai tuma keho mas pasobra e hopi tempu e ta asina kaba. Wèl wèl, señora, kiko mas ta bai spera di bo den e situashon aki? Pasobra bo a manda tres karta akinan i ku un serie di pregunta riba kada tema. Awor kon hopi lo bo warda pasobra Esun di prijs di awi koriente sigur ta un di nan ku mihó nan kontestá lihé pasobra e manera mi ta mira aki e dump truck ta biniendo pa dal e pueblo aki kompleto. Lokual mi por bisa bosonan ku esun di ku mi a dirigí tokante di hedging e rapèl lo sali mañan si mi no haya kontesta pa e lokual e kontestashon ku mi a haya di prome minister mi lo bai hasi otro tool Como parlamentario pa mi por haya contesta riba e cinco preguntanan specifico cu m'a haci y tambe mi a dirigi diesun pregunta na e Minister di Finanzas, señora Xiomara, tocante di e mesun overbruggingsuitkering aki, anto mi ta dunele dos siman di tempo, di dje a sali dia bintishete di januari, anto pa mi wak si mi ta haya contesta di dje. Pero mi ta kere y mi a haci un peticion tambe pa mi por haya contestanan mas pronto posibel, Promé ku esaki keda tratá den reunion públiko na Parlamento. Anto Speed ku Patrick tin hopi otro aspektonan tambe hopi preokupante. Por ehèmpel, bo tin ku práktikamente CFT, mane boso ta sigui tur desaroyo, boso ta bake kaba den hopi aña di polítika, pero CFT a suprayá, a enfatisá pa pais Aruba pone urgensia pa loke ta e presupuesto binti 22. Despues bo tabata tin e mandatario, señora Maduro, a bin afó a bisa ku yanüari esaki lo keda mandá pa Parlamento. Awel Speed, awe nos ta dies di di febrüari i ainda nada no a yega Parlamento. I esakinan ta kosnan kaminda ku bo ta bisa shownan despues ke zundra pakiko kosnan no ta bai bon òf pakiko CFT ta duna un advis negativo, pero komo pais Aruba nos mes no ta kumpliendo. Anto eseinan, no solamente esei, pero bo ta dificultá tambe trabou di un parlamentario, pasobra ora cu bo haya presupuestonan aki, bo tin cu ègt bai profundisá i scrutiná cada un di e e e e ministerionan pa bo wak, pasobra akinan ta trata di placa di pais Aruba, ke men bo no por trat'el superficial, e ta rekerí hopi tempo, e ta rekerí dedicacion, profundis. Profundisashon tambe i tambe ku bo tin ku dirigí sierto preguntanan n'e ministernan en kuestion. Señora, un un un. votadó di señora òf un simpatisante, pasobra mi oye no por bisa ku nan ta votadó, nunka bon sa sigur pasobra no tin prueba, pero nan ta bisa ku un simpatisante di señora Gunn ta bisa señora si por fabor den ora señora ta bai hasi pregunta, pasobra nan a ripará señora ta hopi skèrpi ku hasimentu di pregunta, si señora ta mainda hasi un pregunta ku si ta bèrdat e parlamentarionan di mep ku a sali pa Evelyn Wever, Daniel de Ber, Xiomara Maduro, Glenbert Croes pa nan por a bira parlamentario, esun nan ka schuif y despues drenta bek. Si señora por haci pregunta cu si ta berdad cu gobierno a duna tur e parlamentarionan di mep un dienstverleningsovereenkomst pa e luna ey cu nan no a cobra como parlamentario, nan a cobra e suma ey di gobierno. E simpatisante ei por ta hopi sigur ku mi lo hasi e pregunta durante reunion públiko i ku pasobra na final di dia nos t'ei pa sirbi pueblo. Klaro. I esei ta pone ku e parlamentarionan ei no ta íntegro. Nan no por nan no por kontrolá gobièrnu pasobra nan a tuma plaka di gobièrnu. Ora ku nan a baha komo parlamentar, nan a haña un, nan mi bisa e palabra pa mi papia ku robes aki nan, pasobra esaki ta un, e ta un oyente ku sa su stof, un dienstverleningsovereenkomst, un DVO. Parlamentario ku tin ku kontrolá gobièrnu a haña un dienstverleningsovereenkomst di gobièrnu pa nan por kobra un luna. Dienstverlening pa kiko? Ki dienst bo a verleen na gobièrnu den un luna ku bo a baha komo parlamentario i despues bira parlamentario bèk? Aki nan gobièrnu a kumpra parlamento. I nos ke wak si señor bo hasi pregunta ei pa e oyente i pa nos wak ki kontesta nos ta haña. Pero di señora sa tambe ku ken señora ta piska den parlamento. Ta pa señora sa ku mester kore un liña imaginatorio den parlamento entre parlamentarionan íntegro i esunnan ku no ta. Bo sa, Patrick, e palabra integridat un palabra hopi usá, pero mi ta kere ku tin vários hende e definishon òf e signifikashon di integridat segun mi ta robes. Pasobra. Señora por siña nan, señora di juffrouw skol ke men por ta señora di ku pone bin ku un bòrchi skibié ku krijt pa nan kòrda na tempu i nan tempu pasobra tin biaha jammer genoeg mi ta kere señora di akuerdo ku mi señora ta nobo den parlamento. Ora bo mira reunion manera un di e ultimo ni ku a bai te anochi lat, m'a mira un pida, anto mi ta ta pensa riba Señor. Mi ta pensa riba Señora pasobra mi ta bisa, Kiko Señor a kòrda nèt sintá i nan ta pensa o? Lo bo pensa, mi hom a keda den klas ku e trinta muchanan ku mi tabata dirigí, pasobra ora mi bisa nan stelta, nan ta keda keto. Pero akinan bo tin trinta, bintiun, binti kolega rònt di bo ku no por keda keto, ku no por sinta. I tin problema ku papia bèrdat. Anto el ta gana hopi plaka tambe. Patrick bo sa, laga mi bisa bo kiko m'a pensa. M'a pensa i mi ta bai bis'el tambe, mi ta bai tres'é dilanti. Mester bin un kurso ku karakter di urgensia di efektief vergaderen. I no solamente esei, wak, komo presidente di parlamento ta bo obligashon pa abo por dirigí i enkaminá e proseso di e reunion públiko. Si bo ta mira ku mandatario ta hiba un desertashon, pero ku no ta al kaso, dus e ora ei abo mester perkurá di pone bèk riba rail. Anto esei ta un problema pasobra e último reunion nos a span de kroon. Dieskuater ora di reunion práktikamente. Anto si bo bai wak kuanto di e dieskuater ora òf kuanto minütnan di e dieskuater ora a keda dediká pa e lei di instelling ministeries, ta mínimo. Ke men e ora ei nos tin ku bai traha konforme i al kaso, no permití ku bo ta keda den pasado, den historia, wak polítika ta keda polítika, pero nos mester ta efektivo sí. No solamente efektivo pa e polítikonan ku ta den parlamento, pero e siguidor, e pueblo, duna rèspèt na e pueblo tambe, pasobra bo tin pueblonan ku ta sigui reunionnan públiko, anto mi ta hañ'el un bèrgwensa ku dieskuater ora Pueblo tin cu sigui un reunion cu na final di dia ya bo sa kico ta e outcome. Si, bo sa kico ta bay pasa. Nan ta bay pas'é tog. Pero nos tin cu bay yama otro pa tur soort di co, mama, tata, ma como mande hasta ta tin mane un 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 reunion cu DNA test. Pasobra nan bay check ken ta tata di ken, cu ki fam bo ta. Ki nos ta bezig cune? Kiko esei tin te maken ku e lem? E lem ta fásil. Raad van Advies ta bisa bo komo gobièrnu bo ta fout bezig ku e lem. No kambia e ministerionan òf no kambi'é manera bo ke kambi'é. Asta nan ta bisa bo baha kandidat di minister. Esei no nan papia di dje. Pero ken ta bo mama, ken ta bo tata, ken a gaña e kasá, ken tin yu djafó, yu djaden. Kiko esei tin te maken ku polítika, ku gobernashon? Kiko esei tin tuma ku bo pueblo? Bo bai un stap dilanti bo kobra extra, bo preis di koriente ku bo awa baha, bo preis di kuminda baha, no. Pero esei parlamentario ta papia, anto gana bon sèn, anto e luna ku nan no gana sèn, nan ta regla un overbruggingstoelage pa nos pa su mes i awo un oyente siguidor di señora Aquanet Gunn ta yama nos bisa nos puntra e señora please hasi un pregunta pa mi ku si e parlamentarionan di mep no a haña un dienstverlening overeenkomst, un DVO, pa e un luna ei ku nan a keda òf e par di luna, dos luna ku a keda den limbo. Awor e e e e mi a komprendé un fuente ku sa ku por ehèmpel Shailini a kobra su salario di ámtenar e tempu ku el a keda afó. Ke el a baha. El a haya e overbrugging di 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 parlamentario pero el a kobra su ámtenar su ámtenar salaris. Esei el a kobra kompleto. Bo komprendé ku Ricardo Croes a haya tambe e señor Arends, Richard, Richard tambe a haya su overbrugging. No, tur hende, pero a tur hende. Señor tambe Malon Snake. No, tur hende ta haya overbrugging. Den pasado señora señora polis Velasquez. Velasquez. Ok. Clarisa, Clarisa. Clarisa Velasquez a haya su Salaris anto a e diferencia a a a con ta bisa a completa. Pero asina ta, asina ta. E e overbrugging cu e E ley di overbrugging ta cu si por ehempel Speed Andrade no ta ambtenaar, e ta traha na binticuater ora, el a drenta politica el a bira parlamentario, anto mañana el a baha e no tin trabou, binticuater ora no kere mas, maar Benson bis'e baha na awa keda cu bo partido. Anteori, Speed Andrade ta bay cobra 70% di su laatst genoten salaris como parlamentario. Pa un aña? Pa un aña. Depende. Pero si Speed Andrade ta den gobierno, anto ta cobra 3000 florin, anteori e 3000, nan ta pone e diferencia cu ta e pa yega 70% ta bin riba dje. Asina cu ta bay. Ke men, tur hende a yepa. Esey no ta e problema, Speed. E problema ta cu nan a baha vier y vijf juli, july, anto Nan a kuminsá kobra eind augustus, kimen juli nan a kai afó, pasobra e lei ta bisa e siguiente luna bo ta kobra. Pero ora ku nan tabata asina purá pa baha e gobièrnu, purá pa benta gaña tira e kulpa riba por pa baha gobièrnu, pasobra nan a sinti e ora i mep ta bon pará, nan a faya pasobra nan a bai atras den voto mep, nan a baha e gobièrnu, nan no a pensa kiko di pa e konsekuensia pa e, por ehèmpel, overbruggingstoelage. Nan ta muchu lihé. Pero awor ta bin e parti, pasobra si ta berdad ku por ehèmpel presidente di parlamento Edgar Vrolijk a haña un dienstverleningsovereenkomst di gobièrnu pa un par di luna, par di siman, pa e sigui kobra fe gobièrnu miéntras ken ta parlamentario i despues bira parlamentario stòp, e ora nos tin un problema serio, esaki men gobièrnu a kumpra nan. Pasobra ki dienst bo verleen na gobièrnu? Mi ke puntra nan. E parlamentarionan ke haña e deal ei, e kontrakt di gobièrnu, Kiko bo traha pa gobierno? Mi ke mira bo orario ku bo a presenta na trabou, den kua departamento bo a bai, ki advis, laga mi un kopia di bo advis. Kiko bo a hasi? No. Gobierno a gewoon duna bo plaka di pueblo, paso un ta gobierno traha p'e. Ta dia ku ta na nan plaka e ta, ku nan mester a yama Cruz, Wever en Ruiz pa saka plaka djei, e dia nan ta bai hasié. Pero ta plaka di pueblo, e ta bira pff, firma. DVO p'esun, DVO p'e otro, DVO p'esun, pa nan por kobra. P'esei ke men ku gobierno a kumpra e parlamentario ni. I nos ke mira ken, si por fabor señor bo hasi pregunta pa nan daba un lista ken a kobra i kuantu nan a kobra. Pasobra nos sa tambe ku e kos ta pará. Pasobra segun mi e koki ta probablemente di akuerdo ku LMA legal, pero pa politika e koki no ta etiko. Esaki no ta etiko. Esaki ta parlamentarionan ku a susha nan man ku gobièrnu, sam sam ku gobièrnu. Awor kon bo ke pa un parlamentario ku gobièrnu a dun'é sèn, dun'é un kontrakt ku komo amt komo pa traha pa gobièrnu, miéntras ke no tin salario di parlamento, kon e persona ei, kon e hòmber òf hende muhé ei por bai kontrolá gobièrnu bèk? Splika mi abo. Ku ki kara ta bay bisa señora Evelyn Wever Croes, ey, e deal di Eagle LNG no por pasa? Ku ki kara e por bisa señora, ey, e koy Airways ZI di Bubali Plaza no sigur regl'é luna aki, e aña aki, awo, fia sesenta miyon, pone lo mai dieseis miyon, ban all the way, paso e koki ta malo pa ekonomia. Ku ki kara? E no por. E no por pasobra gobierno kumpr'é. Gobierno kumpr'é ku un DVO. Anto esei nos tin mira, Señor a primintí awe ke ta bai lansa e preguntanan ofisialmente i nos lo keda pendiente pa e kontestanan. Pasobra nos tin masha mal eksperensia, parlamentario ta hasi pregunta, por ehèmpel riba hedging, gobièrnu no ta kontestá. I pueblo tin paga pa koki. Einan di mi doló. Ora ku bo resibo di Webke Elmar bin, ruman, bo ta saka un kopia, bo tin den envelop, bo ta bai Seru Blanco, bo ta bent'é den e postbus di Evelyn Wever Croes su kas. Tuma, señora, danki. Danki! Segun mi ta biba na na Seru Blanco, Ban di dos, sei tare, dos, tuma. segun mi ta dos, kuater, sinku, si mi no ta herá, pasobra poko dia mi a mira un otro kontrato di notaris ku el a fix pa hende, su adres ta poni. Mi no bisa mañan ku nos ta, eh, privasidat di hende, eh, eh, eh. Tur bo kosnan ku bo ta hasi bo negoshi, ku bo ta hasi ku bo hendenan, tur bo adres a sali na asina tal kiko na Hulanda, bo sta na Hulanda pa nase, bo nase na Aruba, Evelyn. Anto bo ta biba na Cerro Blanco, segun mi ta dos kuat sinku ma wak riba e e kue Akte notarial, akte notarial. Ke men. Tempo bo ta strika, kumpra Ainda ta strika, kumpra ruman. tereno, bende tereno. Loke bo ta bisa ku avp ta hasi malo. Tur tempo bo hasié. Completo. Anto, mi ta bai mas leu ku na Palm Beach tambe tin un tereno ku famianan ta bringa. Abo mes a bende venezolanonan e akte ei, e negoshi, e negoshi ku tin e tereno riba dje. Ta e Nan ta pega. contraste con fui. Famia awor ta bringando pa nan fix e kos aki, pa nan, pasobra nan ta lanta luga tur rond di nan kas. Anto, awor ki abo mes ta minister di di infrastruktura, bo ta nenga nan petishon. Bo ta komand'é E abo a tempo fix. ya ba cobra, ba hacié como Cruz Wever en Ruiz. Awor bo ta regl'é pa nan como minister di infrastruktura. Awor bo ta nenga nan. Ke men loke bo ta bisando nan No, awor. bo ta nenga e Rubiano. Si nan, awor ta bisa nan bai na Cruz Wever en Ruiz pa cuminsa un caso contra gobierno. Pasobra abo ta cobra tur banda. Tur banda bo ta Van de cobra. lengte of van de breedte. Y tur banda bo ta cobra. Pero un dia e fiesta aki ta caba, no? Un dia e fiesta ta caba. Spar bo libertad, Evelyn. Spar tur e placa cu bo ta cobrando paso un dia lo bo mester dje pa bo paga un bon abogado, no esun cu a haña berespen cu hues a bis'é cu no ta cu no ta e no ta integro y e no ta sirbi. Un dia bo mester tur e placa y bo paga abogado pa bo libertad. Paso ta dimas e locual cu bo sa ta haciendo aki. Gewoon dimas. Y Tambe ta importante pa nos señalá unda tur hende ta pará na e momentonan aki. Na e momento ku tin fiesta ku plaka di pueblo, nos ta bay kòrda mañan ku Dios duna nos bida i salud, nos biba hopi aña mas, pa nos kòrda tur e gremionan, tur e partidonan, kome huevo kuru, tur e partidonan polítiko, gremio, sindikalistanan, PG, ofisirnan, unda tur abo tabata pará ora ku e fiesta aki ta tuma lugar? Kuantu pregunta basi gobièrnu? E ku Unda bo LNG par'é? ku bo wak kontra ni un dia, enton bo ta yeba afi avion manera Shailene di bisa no ta ta hopi Tremendo transparente. kontrakt! Tremendo kontrakt! Ta sali un otro for web. Un No! joya di kontrakt! Bo no No! nene sê, pero ta un joya. E ta un joya. Ami ta komi komprendé hende aki. Pasobra bo haña un DVO ruman bon bo papia. Abo ta un homber pa bo bisa tres den parlamento y Evelyn Wever sinta ahi den, bo tin cu bisa uno, uno, uno. Pasobra bo por bisa tres, pasobra bo ta depende di dje, pasobra e DVO di dje, el a cumpra bo. Y nos ta bay zorg pa mane e contestanan bin pa nos por expone tur e hendenan, tur e parlamentarionan Cu cu a potret. corumpi cu gobierno pa tuma un contract di gobierno sin traha, djis pa nan cobra. Pasobra esey ta demostra e diferencia e ori. Bo tei pa pueblo of bo tei pa bo saco? Awor e grupo ei tei pa nan saco. Pa nan saco nan a bin. Pasobra un luna, bo sa cuanto hende a perde trabou, cuanto tempo nan keda sin cobra, hende cu ta cobra bon salario cobra nuebe shen cincuenta florin di fase. Awor abo parlamentario como un par di milelo, pasobra e coca un tiki fastioso, gobierno nan un DVO. Anto mi ta bisa, hepa, mi ta comprende. Mi ta comprende mas. Como ne? Ke men, señora, danki pa bo bishita, paso nos a gasta tur bo tempo aki ta, oh Jesús, cuarto pa dos E caba. di come tin un coe hasi en pan, si bo bini den pan, si ta bon. Ate, señora, ki nan e e e enfoke, e enfoke ki ta mane Hotel California. You can check out anytime, but you can never leave. Danki na boso. Tog mi kier a wak si mi por a haya tog dos minuut di boso. Mane ku boso, mane ku boso sa mañan ta bai tin e kort geding. Pa e mundu di enseñansa, pasobra ami ta den e mundu di enseñansa, esei ta mi profeshon. Mi ta deseá tur esnan ku ta den mundu di enseñansa mañan tur klase di éksito. I tambe mi por a nota ku Promé Minister a bin ku tres senario, si mi no ta herá. Bai para ku nan a pone tres senario pa Facebook, anto nan a delete. Ah, nan a delete? Nan a delete! Pasobra e comentarionan no tabata muchu bunita pa nan. Ok, No ta tin ni un comentario. Unico hende cu ta tin un bon comentario y ta willing pa acepta tabata e bocero di DVG. Pero el a pone y nan a come riba su Facebook tambe. Ok. Pasobra esaki mi ta haya e tres scenarionan cu a keda presenta dor di gobierno, mi ta haya cu gewoon nan ta hunga cu inteligencia di e profesionalnan, dje docentenan. Pasobra practicamente tur tres e scenarionan aki ta inaceptabel bou di tur circunstancia. Pasobra bo ta haya cu nan ta bisa cu sea A, bo ta keda mane e situacion ta awor aki, E di dos ta sea bo ta entrega djesun di mei di sea bo dia di vakansi of bo dianan di ATV, cual ta derechonan cu bo adkiri. Dor cu gobierno debe. Exactamente, y si mi keda den e ramo di educacion, djesun dia y mei di vakansi con nos tin cu bay hinke den otro? Y e otro ta cu abo ta dicidi ki dia bo, no, Bo ta bo ta haya full bo salario, pero e ora ei bo ta entrega mitad di bo vakantieuitkering, anto pero bo ta entrega si e plaka ku bo ta haya di e reparatietoeslag na augustus i e voorjaarspremie tambe bo tin ku entrega. Ban ta serio, no bagatelisa inteligencia di e pueblo, anto Einan nos no ta bezig ta bin ku un solushon òf bin ku un opshon ku ta na bienestar di e mundu di enseñansa, i no solamente enseñansa, sino di tur e trahadónan públiko, semi-públiko, semi-estatal, sino mas bien ta si bo tabata honesto desde un inisio, awe nos no lo ta akinan. Masha danki, un felis merdia pa tur boyente i pa bosonan. Danki señora. Señora danki bo bishita y señora kora bon bo semper ta bon bini no bishi no berde si bo sa si no señora no ta sali pero señora ta bon bini semper y laga nos sa y e oyentenan ta gusta nos por bisa bo mesora cu e sintonia keda masha na halto awe durante señora su su disertacion señora su entrevista pasobra tin bia e sa baha ora e baha no ta nos culpa ta e pueblo gusta loke bo a papia awe la keda halto halto ke men señora. Loke bo a papia a yega na e pueblo i e pueblo a keda kontentu ku loke Señor a bisa. Tene asini, mi sa ku Señor ta ta nobo nobo den e vak i tin bia den politika, ma wak den parlamento, bully, nan ta papia masha di bully na skol, pero den parlamento no tin mas bully ku tur kaminda. Señor a wanta duru, niun hende no nase ta kana. Anos tambe, awor ku nos ta papia por ta fásil, pero nos a dura trinta aña ku ta mas pa yega unda nos ta, ku nos tin un bokabulario asina amplio. Aki men señora, bai ku kou ku trankilo, suave, señora ta bayendo bon, nos mester hende nobo den polítika i mas ku tur kos, loke nos a mira e último dianan aki, último lunanan, nos mester hende íntegro. I señora ta inspirá integridat, señora ta inspirá Un persona ku ta bin di e mundu di enseñansa, señora korekto, hende ku duna lès, anto nos mester di tipo di hende ku e e e papiamentu ku polítika señora no tine, e señora ta bin haña tiki tiki. Suave suave pusha wanda pero señora bo ta bo ta sinta baño hendenan ku tin hopi ervaring i ka demostrá den último elekshon loke hopi hende a bisa ku no por, ku bo por renasé den polítika. Marisol Lopez Tromp a renasé, dal hopi duro, esei ke men ku pueblo a duna e sosten. Anto señora bo tin un bon mentor di nan pa señora pusha bai dilanti y awe ta un bon ehempel caba con e pueblo a scucha bo, nan a mira bo, hopi comentario y nan a keda mira bo. Esey ke men cu locual señora trece padilanti awe tabata sense suficiente pa e pueblo dicidi cu bo mag compaña nan awe merdia den nan lunch. Pasobra masha fácil nan ta primi stop of cambia canal of cambia koke. Men señora keep up the good work. Masha danki. Y tur dia nos ta siña. Duro. Nos tambe ta siña tur dia, ke men no worry. Y tin dia nos zundra nos tambe ora nos papia ku robes. Danki. Esei ta parti bida. Feliz atari. Tin dies minuut pa dos or awe Pascal, merdia. awor bo di segun bo tabata baba herdey ako e a resulta. Ta otro hende? No, e no tabata e. Di komi ku e mes nunka bai un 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 Parlatino. Un parlatino pafó e Aruba. Ok, Anto e e i e no tabata envolví den esun di e ròl di di Glenber. di Ah, wel, Glenber. m'a bisa un Tun hende otro robes. si. Tun Ma otro parlamentario su ma sa. m'a bisa, Korigí mi si mi ta fout, pasobra mi no ta tei. Ke obviamente Baba no tabata aba anto. Pero ta un hende di avp na Cuba. Na Cuba a bai papia cu por ta ta Melvin Tromp, sa mi se puntr'e. Un hende a papia cu Glenbert Croes y nan a bai yud'e na arregl'e. No ta mep. Mm-mm. Pasobra mep no ta tin cara pa yuda Glenbert Croes. Pasobra mep kier a bebe su sangre. E koni ki tin nan dja ber oyente, pero tin biaha den bida, bo tin cu corda e hendenan aki nan cona, pasobra ta con hende grandi ta bisa bo ta come lubida. Awel nos trabou ta pa laga bo come pero no laga bo lubida. Rato rato corda bo, vooral bo un homber manera Glenbert, ken a para ban di bo den bida ora mas bo ta tin mester dje. Tin ora mi ta wak bo ta Gaba. Pa papia co manera. Gobierno ta bringa cu Michael Williams. Unda tur cos nos ta di acuerdo cu Michael Williams. Pero Glenbert, abo, den bo bida, ora mas bo tin mester, Bo sa con Michael Williams a tene bo man. Michael Williams a tene bo man. Michael Williams a para banda di bo. Cu awe Evelyn no gust'é, ken no gusta Michael Williams, abo ta e homber cu tin cu para p'e. Bo tin cu bisa, ey wanta, e homber aki Ta un ta soldat hunto cu mi. Ora cu boso niu, ora cu bosnan a bira lomba pa mi, o bosnan a tapa cara, o bosnan a cana bay laga mi, boso a crucifica mi, te guy di Dakota, Michael Williams, cu su bon cu su malo, e a pone, e yuda mi. No bay den detaye kico, pero e a para pa mi. Abo sa, Glenbert. E a para pa bo. Anto bon bo laga mi a pasa riba e homber ki manda un strong wall. Paso, den bida, semper no lubida ken tabata cu bo ora mas bo ta tin mester. Pero en todo caso, Pero mientras e tanto, caminda Aruba, su corda. nos kier a corda bo un rato asina aki, tambe e ariba, laga mi wak aki mesora aki pasobra mester mi tin cu manda un mail den por aki. Mi kier recorda bo riba Airtec cu tin su airconan, no lubida, bay na Curiestraat dos of yama nan, 592 25 40, bo airco ta yega cerca bo, bo por swipe of paga cash. Esey ta Airtec cu ta cla pa bende bo e airconan di 12 mil, 18 mil, 24 mil y 36 mil BTU. Hello Laundry ta laba y dobla, seca, laba, seca y dobla, laba, seca y dobla, esey ta Hello Laundry ta keda na Tanki Flip. Nos bin buska e pañanan pa bo tambe y bo ta haye dobla kla hole dushi pa bo hinga den kashi. 561 7989 yama nos mesora. Tambe shownan kordando bo ku awor aki e awor aki Atco ta bendiendo Caliche Mix. Esaki ta un tremendo alternativa pa yena fundeshi y tereno pa cualke construccion. E ta mane, e ta mane, wak esey, te wak, mustra, wak, wak Pascal. Esaki ta un caliche ta cu nan ta coba, e ta un mane un, e ta un un co basha duro, nan ta garné, wak, nan tin un machine special pa garné. Anto ta resto di piedra cu santo. Aha, tur esey cu nan ta coba pa Usa e buraco, pero nan ta bende e santo aki. Aha, pero e mester tanto santo. Entonces ora ta yuda e pueblo pa us'é riba terenonan aki na Aruba mes, pa bo yena bek den bo fundeshi, etcetera. Speed no ta experto solamente den piscamento, no. Caliche mix. Caliche mix. Tremendo alternativa pa yena fundeshi y tereno pa cualke construccion. Binti forin pa yarda, yama nan anytime. Atco, anytime. 593 18 30 ta e number di telefon. Tambe un 65 ta e number di forenses, yama nan pa nan bin documenta e accidente y cla bo ta. Esey ta forenses un 65. Ahí bo yega bo seguro, nan tin tur informacion. Smart Systems tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan awo 588 4259. Biba sigur, biba trankil. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema Ku dak di kas, dak di negoshi, bo ke traha dak nobo, bo ke kambia dak, tur e tipo di dak, A to Z Roof and Home Restorations ta ei pa bo, shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo ku nan trucknan pisá pa lastra bo container hib'é kaminda ku bo kier. I kòrda tambe si bo tin kos ta bo manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, anto ora Fast Delivery tin e avion ku nan ta hiba e karga i dokumentonan tur dia entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Awe ta, bo mes sa, awe ta djaweps, un djis ta weekend, pero bo no tin cu wara pa bay purba Taco Bell su loaded burrito, algo nobo y dushi ariba Taco Bell su menu, obtenibel pa tempo limita. Esey ta Taco Bell, bo drive thru y restaurant ta warda bo. Car Quest Auto Parts Store tin tur cos bou di un solo dak. Bo mester di zeta, oil filter, fuel filter, spark plugs, Car Quest tine pa bo. Si bo ta buska bateria di auto, bateria pa boto, bateria pa truck, na CarQuest bo mester ta e bateria number un na Merca, bateria Die Hard. No laga afo e accesorio pa auto y brommer, tur cos nan tin. Cover ta tapa bo auto y brommer tambe. Ke ben tapa bo auto cu un cover special. Floor mats den tur style. Si bo ta buscando un pieza y bo no por haya na Aruba, nan ta special order esaki pa bo. Yama nan awe of pasa na Piedra Plat 33. Yama nan 585 06 60. Esei ta e number di telefon. Bekwin Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra. Premionan bon pagá, Bekwin Lottery tine pa bo. I meskos Atco Concrete tin santo pa basha santo pa pleister. Tambe nan tin pa bo e. Paversnan, blòki, nos mes ta trese nan pa bo. Ecotec, e barí pa kas ku ta karga mas sushi. Bo haba un negoshi, bo mester barí, bo mester baki pa benta sushi, awel yama Ecotec awe mes i nan ta bin pone baki pa bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Autocar tambe ta warda riba bo, pasobra awoki na Ponton nan tin awoki i i tambe na L. G. Smith Boulevard 104 i Ponton 71 nan tin servisio ku ekiponan profeshonal pa Limpia injector pa router pa corta e disc di bo auto ora cu e linenan gasti a come bo disc. Tur e conan aki ta parti di e servicio y nos ta service auto tambe. Pasa un rato, Hard Groove Jazz Cafe ta warda bo pa bo saborea un drink awe na Hard Groove Jazz Cafe ta keda na Blauwe Steeg cu ta keda patras di Corte na Playa. No lubida Y Primito Pest Control tambe ta warda bo 5920801, WhatsApp nan 5920801. Nan ta bin caba, bo tin problema cu raton den bo area, bo tin problema cu cacalaca, jaca, raton etc. No ta problema, yega na Primito Pest Control y nan ta cla pa yuda bo. Crown tambe ta y 50% di descuento ariba bo compra cash di airco marcanan Hilux of LG. Esey ta na Crown y tambe sin. 50% di descuento ariba bo compra cash cu ta continua productonan marca Apple of celularnan marca Samsung. Esey ta cu Crown. Birkenstock Store tambe ta warda bo p'e ya bo sa e dianan di Valentine's Day un regalo, un cadeau bon, un recuerdo, algo pa bo amistad. Ya bo sa esey ta Birkenstock Store. Kico ta pasa? Ki bo wak? Aeropuerto. E lugar na aeropuerto dilanti ku ta bende e e koe dushi. Cinnabon? Cinnabon. Aki di rato trese Cinnabon. Eso, ey Cinnabon pa nos? Dos. Aki banda tambe. Oh. Ey, nos ta menshoná ken a trese, pasobra bo ta e problema. Valentine's Day adelantá den studio aki. Hombre, aki, aki neta ta bisa. Pre-Valentine's Day. Bo ta hasi No bisa no, bisa ken, pasobra ta e problema. No, bo ta hasi check Pasobra por ta el a pasa na otro kaminda tambe, promé ke a yega aki nan. Cuando, manera, bo ta manera mi amigo Omar Tromp. Omar Omar Trump ta huur un pick-up Valentine's Day pa pasa laga flor pasobra den auto ta yega. Awel shownan Birkenstock store ta wardao pasobra ey tin e regalo di Valentine's bay buske ah monita slof of un cadeaubon pa e mes escohe e regalo ke kier. La Moderna Pacus di Pueblo Primera Santa Comunion ta yegando shownan ya e muchanan ta hayando les Kumsa prepará pa e sapatu di bo yu, e flus, e shimis, paña nan pa e primera Santa Komunion, kèts, reibòk pa bo hasi ehersisio, tur esaki na La Moderna. Ora bo drenta tur hende ta drenta i sali bon bistí ku paña nan pa tur momento na La Moderna, kaminda e servisio ta kompleto. Do It Center tin tur material, bo ta un karpinté, bo mester palo, Awel bai Do It Center. Bo ta un instalador di koriente, bo mester material, e boxnan, e tubunan, e wayanan, e kabelnan, bai Do It Center. Nan ta bende bo, nan tin tur pa bo. Pasa bishita nan un rato. Shornan awe mainta trempa, of mainta, ya bani dies or, a sosode un situashon. Chek e video pa mi. E muchanan tabata kore den un auto, of ta tin un auto, un Vitz, Tabata kore dos kuater tres sinku shete tabata e number. Mi no ta kòrda den mi kabes. Dos kuater tres sinku shete. Mi ta lubidá number fásil. Ande ki outo a kore roekeloos. Manera ta un persekushon tras di un otro outo ta tin den área di Hato pa bou ayá. Pos abou. Direkshon Hato. Awel, hende nan aktivá polis mesora. Awel, shownan, polis a aktivá mesora. Den un rato, polis tabata pará na retònde tan i flep, warda nan. Awel, nan a lora bai direkshon EPB Hato. Awel, ta tin un ontvangscomité. Awel, nan a topa ku patruya di polis di bario, nan a topa ku señor Robert Vos, ku su kolega patruya, mira ta smiley. Anto, shownan! Bo ta wak na tope auto bou dje brug, bou dje bres, manera Nel ta bisa. Wel, bou dje brug el a top'é. Enton mira kon el a blokia aki. A la arestá si tim. Yega, Para ko, blokia ko! Ora nan bai n'e auto, ta tin kuater mucha muhé, un mucha hòmber. Anto bo sa kiko ta mas tristu? Ora ku nan a yega, aunke glas ta pretu, nan a mira klak klak kon e mucha muhé ta koi wil. Anto e gai A kore kambia. E gai tabata na wil, e mucha muhé go. E mucha muhé na ros aki ta e mucha muhé ku tabata segun e na wil dje outo. Segun e, e ta na wil dje outo. Anto el a bisa ora polis a par'é. Si se no ta tene man, paso nan ta palabrá kiko nan di papia. Ora polis sali un banda, e ta nan ta palabrá kiko nan di papia pa skapa otro. Paso despues, si no? Pero esei ta yuda ruman, paso nan asina me boso por a sera un reunion hasta den e dog catcher. Paso nan kohe tur sinku benda den un dog catcher. Bai ku nan. Awel, shownan, esaki ta, m'a habri mi transmishon asina aki. Mayornan, bo sa unda bo yunan ta i ku ken? Pasobra e hóbennan aki e e momento ei mester na skol. Ablief? Nan ta brasa otro pasobra nan papia kiko den papia den den ora nan yega wak di polis. Pasobra un tin ku un ke tuma e kulpa pa tur e restonan, wone? Pero polis a holoi marihuana den outo. Anto ora ku nan a bai koba nan a haya e kabit di marihuana tambe ku nan a pag'é mesora pero ya tabata lat. Awor komo un bon mama i tata pasobra Ku tur respeto, ami mester pasa un kos aki. Hesus. Ta ho, wak e kabit di marihuana aki, wak e. Nan kabi chup'é ful. Awel, e mayornan, please, atendé ku boso yunan, e ta na tempu ainda. E chubato ei tabata na wil di outo. El a kore kambia. E muchu mei na ros, e muchu mei na ros. Ora polis a puntra kuantu aña bo tin? E di dieseis aña. Ki mishi bo ke outo? No, mi tata ta laga mi bai ke outo. Hopi bon. Anto awor resulta ken tin dieseis, dieskuater aña e tin ruman. Anto bo tata ta laga bo bai skol ke outo? A mi si buska e tata ta. Di Dakota ta parse. Pero e mucha aki tin un wowo manera un poko kos bou dje. E mucha aki pa mi, ku tur respet, E ta, e ta, e ta, e ta huma chaiba. Anto, mi ta spera ku ainda ta na tempu pa hendenan profeshonalnan papia kuné. Anto, wak kon por evitá ku e ta bai den e direkshon robes. Aki nan ta plania ku, aki nan ta plania otro, plasa otro, pero ta plania kiko nan ta papia. Wak tur ta papia nan pa nan papia kon ta plania. Awor, shownan, esaki ta un lès pa bosnan. E muchanan aki ta tin, nan ta tin vrij e momento ei. I tu Lès lès sur vrij. mayor, lès pe mayor. Ami, nan, nan ta bai zundra mi, pero. Manes Pita bisa den su tempo, den mi tempo. Ta hopi kanti man lo No baha ta di mi tin tata. papiamento. Mi mama no ta papia, te faha ta papia. Mi tata ta papia, mi mama no ta papia mes. E ta yega ke faha na man pa Sin bisa bo, puntra. pa bisa bo bon tardi. Mi tata ta papia pero e nan tambe e beli ta sali si bo faya. Ke pero ami ta purba bisa, ami ta bisa mi yu bo ta sali, manda mi location ocho ora. Mi sa pero papi pakiko? Pasobra mi ke sa unda bo ta. Unda ku bo ta. Ami no ta como di mayornan. Loke e fro, bai galiña e fro. E mayornan tambe tin un responsabilidad. Bo yu ta bisa bo ke ta na skol, kuater mucha muhe. Bai galiña, bai galiña bunita ki di cuerpo policial. Esaki ta den hunto cu vos. E di cu vos, para aki! E di cu, ata auto aki! Mucha vos a hisa benta, blokea auto. Loke a bai como den auto, haya marihuana den auto. Kuater mucha muhe, mucha nan ta, menor di edad, ta bula den auto cu un gai. Bai keiro, anto huma marihuana. Ora ku mayor ta pensa ku nan ta na skol studiando. Safe. Ku nan ta safe. Kora, anto nan ta kore, nan yama nan pasobra nan ta kore. Roekeloos. Roekeloos. Ke men. Irresponsabel riba Ke men. kaya. E juffrouw bonita aki ku un aksent di Kòrsou aki, ta esun ku a haya e ko i i i nan a topa e outo. Ke men mayornan, esaki no ta un trabou pa polis, mayornan. Esaki ta un trabou pa bo mes. Anto esaki nos no ta pasa ku plaser pa laga e muchanan mustra malo, pasobra bo ta ripará nos a zòrg pa nan ta lomba, pa purba protehá nan pasobra nan ta mucha. Pero, abo komo mama ku tata mester rekonosé nan si i ora nan yega kas, nos ta bisa bo ki bo tin ku hasi ku nan. Nos ta bisa bo segun e terminologia polisial. Bo tin pa rup nan tot orde. Bo tin pa rup nan tot orde pa nan sa. Anto bo si ku ta rup nan tot orde, un edukativo klap ta na su lugá. Pasobra esaki ta comienzo. Esaki ta comienzo. Si bo Danki laga Dios esaki e koke pasa. pasa, ta tur dia koke di pasa. Abo, mami baha mi na skol. Mi ta na skol. No, mi a bai keiru ku amigo den outo pa huma marihuana. No, mayornan, bo tin ku tira bista miho. Kuminsá na manda bo yu bai test. I bis'é hala leu fi sierto amiga. Mane esun na rosa ei, hala bo yuna fi dje. Pasobra mi ta mira esei ta bai ta un di esnan ku ta bai kousa problema. Pasobra ya e tata a bai ku outo skol kaba, el a gaña polis ku tin dieseis aña, a resultá ku ta dieskuater aña e tin. Ke men shownan spar bo yunan, anto nan ta tur den uniform di skol, nan ta bai Juliana school, anto nan nan dependansa ku tin aya na Petra Plat, einan ta kaminda ku nan ta aworakí. Laga mi sigui pasobra ainda mi tin un pida. Hesus e ora yega kaba di speed speed awo Patrick. I mi digo bai pura. Shona Lucho Towen ta warda bo 593 41 25 pa nan tackle bo auto pa bo. Laboratorio familiar tambe t'ey. Laboratorio familiar pa bo test bo sanger pa bo biba salud controla bo sanger. Si, test antigeno prostatico, test pa colesterol, triglicerides y corda bon cu ey Valentine's Day ta djaluna no? Awel awel e ora. aunke regalo ku sa bin kaba, ku sa prepará pa un bon dinner na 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 Ke Pasa. Ke Pasa tin un kos spesial pa Valentine's Day, tende? Òf si no bo ke bai dal un sate ku batata tambe por aya na Café Plaza. Òf tambe bai na Hadicurari den un ambiente turístiko, dal bo komí suabe, un bon piská fresku, ha. Anto i pos ta kòrda bo si ainda bo haña regalo pa Valentine's Day, bo por òrder'é online i unda ku bo ta nan ta tres'é pa bo. Unda ku ta bo por òrder i unda ku bo ta nan ta tres'é pa bo. Esei ta ku iPost su servisio. Si bo ke mas informashon di iPost, 592 60 80 ta e number ku bo tin ku yama. Island Finance ta kòrda bo ku nan ta e mihó opshon ora bo ta buskando un plaka fia. Island Finance, e mihó opshon. Tambe Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda riba bo pa bo ranka palan i gana plaka. I tambe weganan di mesa. I kampion tambe t'ei! Piská, ey! Bo sa kinan tin awe? Mulato, konofes, Brazil. Kòrda bo, piská ta bayendo manera pan kayente, anto lamá, lamá ta dañando e dianan aki, ke men bo ke piská, wèl bai buska bo piská, ward'é, pasobra ta piská fresko ta, bo por ward'é trankil den bo freezer, ora bo a gana bo ta kome wikènt etsetera, bai kampion bai buska bo brazí, bo mulato, bo konofes, i awor e manda ku par di pan dushi, pero. Yama punta si tin prome pasobra e pan dushi ta bai manera pan cayente brother. Ey tur dia e hendenan ta baha riba e pan dushinan pasobra nan ta gusta pan dushi crioyo horna na cas. Bo por yama na Campeon 582 41 15 582 41 15 y nan ta bende bo e check si tin pan dushi pa bo core busca di bo. Esey ta na Campeon. Y bo ta e banana e banana pa bo hasa hunto cu e pisca. Piská fresku den su saku, kòrtá kaba, niun doló di kabes, nada di holi stinki na kas, bo diba kòrta piská, skama, no no, esaki ta kla kaba bo bo hasa. Anto, bo sa kiko nan tin tambe, ku tur hende ta gusta? Nan tin un bòter chikito asina aki no, ku siboyo pika ku binagra aden. Ku e siboyo, promente, awèl, bai kampion. Nan tine pa bo einan, anto bo ta kumpr'é i bo ta bai kuné. Esei ta na kampion, buska di bo. Aruba, nos yega na final di nos notisiero. Den wak kos aki, pasobra tin mas kos akinan. Ah, Pascal, mañana nos ta atendé ku Moncha. Laga ku keda bai. Pero, ey, bo sa uno, mañana, Moncha, mañana ta bo dia, tende? Mañana ta bo dia. Stand by, pasobra mañana, mañana nos ta bin ke fakturanan di bo, pa nos no lubidá bo. I nos ta bin tambe ke WhatsAppnan ku Anthony Ruiz tambe ta kobra, pa e pueblo wak kon sinbergwensa bosnan ta. I nos ta kla pa bo tambe, ke men, si bo tin ku manda bo kaso aden, mand'é numa. Pasobra nos tin nos abogado kla i Kla, nan. kla kaba. Ora nan wak Anthony Ruiz, e abogado di bis'é ban. Anto mi ta wak kon e show di Anthony ta bai ta. Pasobra e ta kampion den hasi show den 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 korte. Anto pafó bo ta mira manera moli moli, Moli mako moli. mako. Sí. Pafó bo ta manera mako mako. Ñiñiñiñiñi. No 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 no. Hòmber paden, hòmber pafó, ruman. No manda karta ki nan. Bai korte. No manda karta mes. Subi trapi Bai bai di hues. biaha. Bai mesora, bisa hues ku bai yora. Bai ora pa no splika hues algun kos. Pero tende, Valentine's Day. Kiko e ta tro? Esaki ta un hasá, no? No, esaki ta un nimi, no. Esaki ta. No, esaki ta un hasá. Esaki no ta steam. Esaki ta. Steam, steam, no? No, no, esaki ta esun ku Mark Benson ta gusta. No? Esaki ta un hasá. Esaki ta esun ku Mark Benson ta gusta. Awel, Mark Benson ta bo mete un pakiento. Hermano. El a yega ayera. Mark Benson, esaki ta warda bo pa bo tin un idea pa bo yama reserva na. PF Chang pa e siman aki. Pasobra tin hende no ke bai djaluna, Valentine's Day ta bira druk, bo por kumsa reserva djawo kaba, tin hende ke bai prome, tin hende ku bai ku mas kumbia tambe, ke mene ora reserva pa bo bai PF Chang pa bo PF Chang, Valentine's Day. anto bo por sinta paden o bo por sinta pafó? Pafó. Ke men tin luga. Tin luga sufisiente. Anto nan tin un special awoki, nan tin un special ku ayer nos bai chèns awe, mañana nos ta papia riba Serbes Balashi a introdusi ayera e Magic Mango. Ey, mañana nos ta bai rifa. No, esaki ta e Magic Orange. Orange awor Nan tin Magic Mango, awor nan bin ku e Magic Orange. Mañana nos tin un of dos kaha pa rifa. Pa nos rifa. Nos a rifa mañana. Sigur, sigur. Pa bo teste. Pa bo dai bo serbes mak orange juice. Awel, na PF Chang bo ta risibí un six pack di Magic Orange ora bo kumpra sinkuenta florin of mas. Ke men nan ta spera bo den e weekend kiso si no. Depe weekend kiso ke men. Ey, by the way, papiando E kabe di la kaba. kampaña, kampaña di kampaña, mi kier a djis, ayera nos a menshoná e asuntu di e pump na Curacabai, kaminda ku ta tin un kampaña, anto e hendenan tabata yama nos i nan ta rabiá pasobra nan no a kobra of nan a yena nan karchi i nan no a haña nan Stempel. shen florin di gasolin. Awèl, nos a papia ku. Doñonan di kurpa, nan a splika nos kon e proseso ta bai. E ta un kampaña ku nan tin pa nan. clientenan fiel. Ok? E ta un campaña cu nan tin pa nan clientenan fiel. Caminda bo ta yena, berdad, bo bo co mescos cu tin cierto lugar bo ta ki ora bo cumpra algo bo ta yena un stempel. Un stempel, anto ora bo yena bo ta haya algo a cambio, un regalo. Wel, nan ta tin un campaña caminda cu ora bo yen'e full, bo ta haya un ticket di, bo ta haya un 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 bon of algo, un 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 bonus di shen florin na fuel, na gasolin. Pero e tabata mará na un tempo. E tempo ta te cu diesnuebe di januari. Diesnuebe di januari a yega! Ke men e campaña di shen florin di gasolin ora cu bo bin cu bo full bo carchi yen a pasa. Esey no ke men cu bo carchi di stempel no tin balor. E tin balor pasobra tin mas campaña ta sigui cu e pump station di Curacabai. Mi no sa si esun di Paradera tambe ta mescos aden. Ta mesun doño. Pero esun na Curacabai ora bo cumpra na Curacabai gasolin bo ta haya un coca caminda bo por yena. Nan ta sinti cu nan ta innovativo y nan kier duna bek na nan clientenan. Anto nan hiba un campaña te cu diesnuebe januari si bo yega cu bo carchi yen di stempel bo ta haya bon cu bo ta haya shen florin free di gasolin dor cu bo yene. Un par di shen hende, aparentemente mas cu seis shen hende, a haya a yena e papel y a haya nan bon di shen florin di gasolin. E campaña a caba, e campaña ey a caba dia diesnuebe di januari. Pero, awor ki nan tin mas campaña, caminda bo ta sigui yena stempel, anto tur luna nan ta saca tres ganador, por ehempel, si mi no ta hera, un premio di sinku shen florin di fuel, otro 250, otro shen florin. Men tres hende por gana tur luna un suma di placa di fuel. Esaki ta e campaña djawo. Por ta despues ta bin un otro campaña. Pa bo comprende e ora ei cu tin un campaña na Curaca Bay Pump Station, mi no sa si, mi a bisa atrobe, mi no sa si e paradera ta conta mescos, pero at least Curaca Bay mi sa sigur, so ta mi un doño, Nan ta bin ku un un kampaña pa nan fiel klientenan, loyal clientsnan. I esei ta loke nan a splika nos, ta men ku esun di shen florin ku hendenan ta kritiká ku nan no a kobr'é, nan a gaña nan. Diesnuebe di yanüari tabata e deadline pa bo hinka di bo den pa bo haya bo shen florin gasolin. Awoki bo kar, senkamente ku bo karchi no tin balor, pasobra bo ta partisipá ora bo yen'é, bo ta partisipá pa bo sigui gana premio. Tur luna di gasolin, sinku shen florin, dos shen sinkuenta segun mi i shen florin, tres ganadó ta bai haya. Pues esaki ta djis pa aklariá e kampaña ku nan tabata tin aya i nan lo sigui ku kampaña tambe pa nan klientenan. Nos ta keda pendiente den e próksimo dia nos dilanti ariba mas kampaña ku nan lo bai bin ku nele aya na e pump station di Curacabay. Pues i si mi no ta hera Paradera tambe ta den. I a nan a kuminsá tambe e tempu ei ku e kaminda bo paga. Awor ki mas pump tine, ami tine aki na Citgo Boulevard, kaminda mi tin un karchi, mi ta bai mi ta hinke i mi ta haya mi ta kumpra gasolin asta ora nan ta sera. Pasobra awor ki djensor ta sera, bo no mester haya pump habri pa bo kumpra gasolin. Òf bo tin un bo tin un karchi bo por kumpra gasolin. Bo sa ku bo pone den bo app, no? Oh tambe bo, la kamba. Ami tin den mi app. Así? Si, bo ta yega ku bo telefon, bo ta scan e pump, e ta rekonosé na unda bo ta, kiko bo tin, i via bo app, pip. Bina bo tan gasolin. Ni usa e karchi. E masha fácil i I segun mi ta nan na Curaca Bay a introduci i Paradera. Paradera a introduci e sistema aki prome i awor aki mi a ripara ku mas pump di gasolin tambe ta haciendo esaki ku ta hopi bon. Hopi bon mes. Aruba danki pa ta ku nos. Mañan djabièrna bo mes sa nos ta fiesta ku enfoke. Mañan fiesta ku enfoke pasobra mi kier pa bo tei klabá ora bo ta kome bo piská. Pasobra bo no por pega ku weso pasobra e piskánan ku bo ta kumpra kampion ta un weso asina ku bo ta saka bo ta sak'é a keda ful e karni di e mochi rònt di dje. Ke men dal bo piská trankil mañan djabièrna anto skucha enfoke, vòlg enfoke, wak enfoke, kiko mas bo bisa? So mañana nos tin premio. Premio, si. I nos tin ku konta bo mañana tambe bo nos tin premio. Keda pendiente. Shonnan tin dos or mas diescinco minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos sa cu tur merdia bo tin un opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Ta p'esey nos ta bisa bo di curason, den nomber di nos tur akinan na Enfoke y binticuatro ora dot com hunto cu bo guia 88.9 FM nos yama bo danki pa bo sintonia y nos ta pridi bo y nos ta invita bo maña merdia bo sintonisa nos den mesun ora y na e mesun emisora. Awel, laga mi wan cos aki pasobra mi tin un cu kinan grupo, eh, prome cu mi cera e grupo, eh, nan ta invita e grupo di Jose Gregorio Hernandez, Dakota, Aruba, kier invita tur su, em, eh, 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 tur e siguidornan, e fielnan pa un shetor awe. Shetor. Nos ta bai tin un oracion, ok. Nos ta spera tur, tur hende, ok, di bario, di Dakota, grupo, etcetera, pueblo di, di, di Aruba, djaweps dies di februari, awe, ok, y tur djaweps, ok, pa shetor, cas di oracion di Beato Jose Gregorio Hernandez na Dakota, patras di Pius De tiende school. Patras di Pius, na Dakota, patras di Pius de tiende school. Asina ta bini unu bini tur, un danki di kurason. Esaki ta bai tin un orashon shete or di awenochi awe na e kas di orashon di Beato Jose Gregorio Hernandez patras di Pius de tiende school. Nan ta warda boso tur i nanan awe shete or pa asina tin orashon di Jose Gregorio Hernandez. Nos ta warda riba bo. Aruba bai poko poko, nos ta tin boso tur i nos ta topa mañan ku Dios su poder.